шеца хийцина яра цо. Аслан кхин динехь хьарам цӀе яц. Туркойн маттахь лом бохург ду иза, Ӏарбойн маттахь Асад бохург ду, Ӏарбош. Асад, Асадуллах, иштта шайн и лоьман цӀе йоккху догӀна тӀаккха. Аслан туркойн маттахь иза лом бохург ду, вай олу лом, олу вай лом Ӏайла, олу вай лом боху дош, кхин иза дино хьарам дина дац, делахь цхьа мур бара-кх вай догӀна, и цӀераш массара хийца еза моьттуш догӀна. Аслана шена тӀедаьхьна шена, ша Дала муьтӀахь бусалба стаг хир хетара, хийца еза аьлча, цхьана юкъахь хийцина, и кхин дӀа шуьйра яьржина дӀа ма ца яхара иза догӀна. ХӀинца хьахам ю иза, Халид Масхадов волий. Делахь вуьйцург мила ву хаьа вайна, вай нохчийн къоман маьрша пачхьалкхийн кхозлагӀа президент лаьттина волу Аслан Масхадов ву, иза Дала декъала войла, тахана дӀакхелхина де ду. ТӀаккха иза, и санна кхиберш вай массо а Далла дуьхьал баханарш Делан новкъахь, шен къам маьрша бусалба пачхьалкх хила а лууш, церан массеран а догӀна гӀазот Дала къобалдойла. Уьш а догӀна шен шахӀидашна догӀна лерина йолу догӀна ялсаманехь уьш хуьлийтийла, тӀаккха вайна а догӀна царна тӀедаха пурба а лойла. Иштта и доӀа дийр ду ас юьхьанца. ШолгӀа хӀума вайна тахана дагалаца дезаш дерг, вай Кавказ къаьмнех, вайций Сибрехь хан яьккхина, балкхарой, балкарчаш олу гӀазкхаша, уьш а дӀабохийна де ду. ТӀаккха уьш а вайций и хало хьаьгна, и бала Ӏевшина къам ду иза, бусалба къам ду иза, Кавказера къам ду иза. И бала а догӀна цу къомана а, цхьанний бусалба къомана а Дала кхин ма гойтийла, тӀаккха уьш а вай тахана дагалоцу, цара вай 23-чу февралехь махка даьхна, вайна тӀаьхьа-тӀаьхьа тӀебаьхкина уьш. Шу бух ца хиллехь, тхо делла хир дара олуш, иштта церан баккхийчеран дукха олуш дара иза. Оцу Сибрено, цигахь Ӏевшинчу халоно вай оцу балкхархошций догӀна вай гергарло чӀагӀдина ду догӀна. Цаьрца вай гергарло ду. Церан баккхийчара а ца дицдо иза, кегийрхошна дерг ала ца хаьа суна, со оцу Кабардин-Балкарехь со хилча, хӀораза балкхархой муьлхха а бен вац, гӀемет хӀоьттина стаг тӀе нисвелча, даимна чӀогӀа нохчашка лерамца и вай махка дахар дага а лоций, суна цхьаъ гина вац царах воккханиг тӀе нисвелча. Нохчо ву хиъча, лерамца вайга вист ца хуьлуш, и махка дахар дага ца лоцуш, цигахь шена вайгара хилла гӀо дага ца лоцуш, тӀехваьлла догӀна. Иштта и лерам церан а хилла, и гергарло ду-кх иза догӀна. Халонехь тасаделла гергарло, и чӀогӀа а хуьлу, вай лело деза и гергарло цаьрца догӀна. Вай и дицдан а ца деза. ТӀаккха иштта и хӀума а дара суна шиъ дагадаийта лууш тахана, къамел кхидӀа далле. Юха кхозлагӀа дерг, хӀинца ас дийца леринарг, иза Горская республика аьлла, и хӀума хьахаделча, оцу Горская республикана реза со, иштта оцу проектана со реза ца хилар хоуьйтуш, Сайханций ас къамел дира. Муьлха де дара иза? Ну, генара хан яц, йо, деношкахь догӀна и къамел дира оха. ХӀара яра нохчийн политикан этикет дуьйцу юкъахь догӀна, иштта Сайхана соьга хаттар дира. И гӀалгӀаша шаьш шайн цӀарах догӀна маршо кхайкхар. Иза бакъо йолуш дина а дац, но гӀалгӀайн къоман цӀарах и къамел дан дезаш а дацара. Иштта догӀна къамел деш ца хуьлу аьлла, и бехк боккхуш, шайн нах, и къамел динчаьрга бехк боккхуш. И къамел дича, и муха хета хьуна аьлла, соьга Сайхана хаттар дира. Аса тӀаккха оцу хаттарна лерина дацахь, и тхойшинна вистхилар, цу юкъахь сайга хаттар дича, аса цунна жоп деллера, суна и санна реакция хир юй хаьара аьлла, гӀалгӀайн обществе и санна реакция хир юй хаьара, хӀунда аьлча тахана машаран новкъахь и маьрша, шайн гӀалгӀайн къам маьрша хила лууш нах тахана дукха бац. Уьш и кхайкхийнарш маргиналаш бу, цара оцу шайн къоман, оцу шайн обществе мнение отражать ца йо аьлла, иштта жоп хилира сан цу чохь догӀна тӀаккха. Ша Кавказ Эмират кхайкхинчу хенахь со ма Кавказера муджахидашна дуьхьал хилла а вац, я Кавказ чулоцуш пачхьалкхана дуьхьал хилла а вац, амма кхечу къаьмнаш юкъера догӀна 10-20 аьллачу тера ду ас цигахь, ас 10-20 хӀунда аьлла, хӀунда аьлча цхьадолу къаьмнех действительно кхин тӀех баьхна нах хилла бац цигахь, масала, карачаевцех, адыгейцех догӀна, кабардинцех, гӀалгӀай алсам хилла цигахь шеко йоцуш. Но алсам хилахь, мел алсам хилла уьш догӀна? 200 хилла, 300 хилла, 400 хилла. Вай вагар ма ца вини уьш дохуна. Эзар ца хилли хаьа вайн билггал дохуна. Со ву, оцу тӀемашкахь лелла дохуна. ТӀаккха цхьана фронтехь ца Ӏийна, дехьа а волуш, сехьа а волуш, кхин дукха ца хилли ма хаьа вайна, суьйли а ца хилла. Иштта баьӀнашкахь хилла, суьйли, гӀалгӀай уггар дукха хилла оцу вай тӀемашкахь дохуна. Кхидолу къаьмнаш чӀогӀа кӀезиг хилла дохуна. ТӀаккха 1000 стаг ву, 1000 стаг тӀом барх, оцу къоман маьрша лаар, юха кхин цхьа хӀума ма ду, вай буьйцуш берг тӀом ма бац дохуна. Машар езар и тӀом бар дац, машар езар иза шен политикан проект хилар ду. Доцца аьлча, ас и дина долу къамел и ца тайна соьца зӀене ваьлларг, цхьа гӀалгӀай кӀант ву, ас цунна цӀе ца йоккху, цунна цӀе яккха луур дац. Ша и кӀант вистхиларехь гуш ву, ийман долуш, дин долуш, хаза бусалба дика кӀант ву, дика ойла йолуш кӀант а ву иза, гӀалгӀай къам маьрша хила а лаьа цунна шен дохуна. ТӀаккха и важа бистхиларш барий, шайн гӀалгӀай шен машар кхайкхош болу нах. Уьш хир бу шайн гӀалгӀай къомана и къам маьрша хила а лууш, Россия олалле кӀелахь хила а ца лууш. Уьш хир бу дика нах. Делахь ас харцдерг ца дийцина ас. И нах кӀезиг бу бах ас, маргинал бохург, и нах кӀезиг бу, церан ойла разделять еш дац ша и гӀалгӀай къам бохург ду иза. Цо соьга, оцу соьга вистхила волчу кӀанта, оцу гӀалгӀай кӀанта, соьга бехк баьккхинера, и хӀунда аьлла, массо а къоман юкъахь бу, майриг нах бу, тӀом бина нах бу. ТӀаккха цу къоман маршо ца еза ала йиш яц цхьа аьлла, иштта бехк бара цо соьга баьккхинарг. ГӀалгӀаша ахь 80 аьлла, ас именно гӀалгӀаша 80 ца аьллера, ас цхьадолу къаьмнаш дуй, тахана Горский республика вай баьхча, масала, гӀумкий бу, цу юкъахь хьийзош чергазий бу, церан кхин тӀехь хила баций вайн билггал хаьа. Тагар тӀехваьлла таг кхин цхьадолу къаьмнийн ца хилла оцу юкъахь. Цундела ас именно гӀалгӀашна аьлла дацара иза дохуна. Башхалла яц цигахь дохуна. Вайна хууш дерг ду, оцу къаьмнашера машар тӀекхийдар, лаам бацар, вай кхайкхочу хенахь бацар, вай Нохчийчохь шолгӀа тӀом баьллачу хенахь бацар, и Кавказ Эмират йира муджахӀидийн гӀаттамийн букъа тӀехь дохуна. Иза цара пачхьалкхаш кхайкхира, цара шайн машар кхайкхабар дацара оцу къаьмнийн. Цундела суна харц хетарг хӀун дара, цул хьалха хилла йолу Кавказский фронт ярий, шайн секторш йолуш, ингушский, дагестанский, кабардинский, Ӏадитинехь, Ӏабдул-Хьалим заманахь хилла йолу и кеп суна нийса хеташ кеп яра дохуна. Ас бохург хӀун ду тахана, оцу гӀалгӀаша кхайкхина болу машар буй, цара шайн маьрша пачхьалкх езар, и вон хеташ вац со дохуна. Суна мел хӀун и нах болуш дика хета. И санна болу нах хьалхе хила безаш бара аьлла а хета суна. 91 годехь дохуна, Сайнароев гӀара, Боков гӀара, Кадзоев гӀара хила безаш бацара гӀалгӀай коьртехь дохуна. ГӀалгӀай дог-ойла дӀаэцнарш уьш хила безаш бацара. Цу хенахь бан ма бара цхьа нийсхо тоба яра, и хӀун тоба яра дохуна эцна. Сурхо хетахь дохуна, вай цхьаьна хила деза нохчашций дохуна, вай пачхьалкх маьрша хила еза бохуш ойла йолуш нах цу хенахь бан ма бара дохуна. Амма цу нехан ойла гӀалгӀай къома къобалйина, и цу нехан ойла чӀагӀъелла, бух хилла, дӀа ца хӀоьттира иза дохуна. Вай Россия чуьра арадовлахь нохчашций дохуна, Пригородный район Россияхь юьсур ю, хирашна юьсур ю аьлла, оцу латтах Ӏеха а бина, шайга Джовхарс, Зелимхас, кхиболу вай нохчийн къоман хьалхарчара шайга дӀабохуш а дохуна, хӀан, и латта аьлла, уьш Ӏеха а бина гӀалгӀай, уьш Ӏехо гӀазкхашна гӀо динарш бара, и Сайнароев гӀар бара, и Боков гӀар бара, и Кадзоев гӀар бара дохуна. ГӀалгӀай къам Россия чу дигира дохуна. И дуьххьара дина а дац, иштта Совет Ӏедал деанчу хенахь а, ши республика дуьххьара цу хенахь кхоьллина ю. Цул тӀаьхьа вовшах тоьхна уьш нуьцкъаш дохуна. Цкъа республика марза а йина, цхьа хӀума гайта а гайтина. Юха ца езаш вовшах тоьхна, эццехь питана дина вайн юкъахь гӀалгӀашна а, нохчашна а. Цул хьалха ши республика кхуллучу хенахь дина вайн юкъахь питана. И республика шиъ ма кхоллабехь бу гӀалгӀаш, и гӀалгӀай интеллигенци ю, гӀалгӀай хьалхарнаш буй, цара уггар хьалха цара баьхна и нохчашчул а, тхо ма къасте, гӀалгӀай, нохчий тхо цхьа къам ду, тхо ма къасте бохуш, Мальсагов а хилла, кхиболу хьалхарчаш хилла дохуна цигахь дохуна. Уьш тергал а ца беш, Совет Ӏедало ши республика кхоьллина, муха кхоьллина, аша нохчашца цхьа республика яхьа, Буро-гӀала хирашна юьсур ю аьлла. Цу хенахь а Ӏехийна уьш латта тӀехула дохуна. ТӀаккха цунах гӀуллакх хир дац, тӀаккха вай ваьш къаьстина республика а йина, Буро вай коьрта шахьар йолуш, тӀаккха отдельно я мегар ду аьлла, оцунна Ӏеха а бина цкъа къаьстина ши республика яйтина дохуна. Юха ши республика йича, шиъ мотт кхоьллина, йозан мотт, литературный язык олу цунах дохуна. И йозан мотт кхуллучу хенахь, Заурбек Мальсаговс яздина ду дона, диалекташ массо а матта юкъахь хуьлуш ю, диалектил бен башхалла йоцуш, вовшах дӀабуьйцу мотт кхеташ а болуш дона, аша муха хуьлу шиъ литературни мотт бохуш аьлла, вайна юкъахь иштта оцу гӀазкхаша бекъамаш бина дона. Цул хьалха а хилла хьуьлла имам Шемалан заманахь дона, ма хилла гӀалгӀаш юкъахь гӀазкхий ца безаш, царна дуьхьал гӀовтта лиъна, Джамбулат Цечоев дона, ша ЦӀечо чу валахь, цу хенахь оцу гӀазкхаша административни Ингушети дӀатоьхна меттигехь дона, Наьсарна гена воцчу Ӏаш хилла, и Наьсаро гӀовтта а бина дона, оцу гӀазкхаша дуьхьал баха ваьлча, мотт бина, эладиттина, гӀалгӀазкхий тӀе а кхайкхина, кхечу гӀалгӀех болчу наха дона, и лаца а лаьцна, гӀала дӀа а вигина, гӀала гӀопа чу дона, крепость чу дона, цигахь гӀожмаш хӀиттина вийна ву и салташ дона. ТӀаккха цул тӀаьхьа а хилла хьуьлла тӀом дӀабоьрзучу хенахь дона, Кавказ юкъара боккха тӀом оха цунах, Большая Кавказская дона. ДӀабоьрзучу хенахь, дӀаберза цхьа шо, ши шо диссинчу хенахь дона, Наьсарехь дона, гӀаттам хилла, гӀазкхашна дуьхьал дона. Цигахь шайн гӀазкхийн эскарехь болу дона, цхьацца эпсарш хилла царна юкъахь. Молланаш, дешна нах хилла цу юкъахь дона. Уьш берриш лаца а лаьцна дона, оцу Наьсар гӀали чохь гӀопахь дона, уьш ирх Ӏоьхкина байина дона. Оцу гӀалгӀайн къоман юкъахь даиман хилла оцу гӀазкхашна реза а боцуш, царах леташ болу нах. Вай уьш ца хилла ма ца боху дона. Амма вай хӀун боху? Ас хӀун боху дона? Иштта болу нах кхечу Кавказ къаьмнаш юкъахь хилла. Амма цкъаллиг цкъа дона, хӀара хан тӀекхаччалца гӀалгӀайн политикан проект хила яц. ГӀалгӀай шайн цкъа а хила яц, муха эр дона, элита эр ду-кх вай. Элита уьш оцу къоман юкъара дона хьалхарчаш бу уьш. ХӀо гӀалгӀай чохь дона маьрша бусулба пачхьалкх хила еза Россех къаьстина бохуш, и идея хьалха а яьккхина, и политический проект йолуш гӀалгӀайн къоман хьалхара нах хила бац церан дона. И хьалхара нах хилчий ца тоьа, оцу къомо и нах къобал беш болуш. Шу бакълоь, вай иштта хила деза, вай бакъал, цу дуьхьа вай къа а хьоьгур ду, цу дуьхьа вай дайахь, дисахь, кӀел дисахь, вай летар ду, вай и маршо йоккхур ю бохуш къам, оцу къоман и идея дӀахьоьхуш хьалхарнаш, и церан вовшех кхетам болуш, вовшех дог-ойла цхьаъ йолуш и нах хила бац, иштта проект хила яц боху ас дона. Я гӀалгӀай и ца хилла, я суьйли и ца хилла, я гӀебартлой и ца хилла, я чергзи и ца хилла, цхьаллиг цхьана Къилбаседа Кавказехь цхьанний къоман а нохчийн къам доцчу проект хила яц. ДӀадахана бӀешарахь а ца хилла, 20-й век. Цул хьалха бӀешарахь а ца хилла, 19-й век. Цул хьалха бӀешарахь а ца хилла, 18-й век. Амма оцу кхуьи бӀешерашкахьа нохчийн къомехь хилла ю и проект, Шайх Мансур тӀе дуьйна хьабуьйлла. Дуьххьара Шайх Мансурс араяьккхина и идея. И Россица юкъаметтигаш массо а къоман а хилла, нах нохчий а хилла Россин Ӏедале бахана, царна, церан гӀуллакх деш лелаш, церан эпсарш а хӀиттина гӀуллакх деш лелаш нах нохчий а хилла цу хенахь дона. Делахь, нохчийн юкъара ваьлла Шайх Мансур. Цо араяьккхина и идея. Нах цунна тӀаьхьахӀиттина. ТӀаккха кхечахьа Кавказе гӀо цо и идея дӀаяьхьна. И дӀаваьлла, Дала декъала волу иза а, цуьнца дӀакхелхинарш а дона. Юха имам Шамил, цул хьалха ГӀеза-Махьма, уьш бевлла оцу Дагестанехь. Церан яьлла и элита дона. Амма церан къаьмнаш къобал ца йина иза дона. Цхьана юьртара вукху юрт лош, вукху юьртара кхогӀу юрт лош, зерчигахь дона, 200-300 стаг тӀехь гул ца луш, лаьхкина лелийна уьш. ТӀаьхьарий цигахь дона, кхин нах тӀаьхьа ца гӀоьттуш дона, ГӀеза-Махьма а дӀакхелхина, Хьамзат-Бек дӀакхелхина, имам Шамил вохийна шен ненахойн юрт, кхин цхьаннахьа метте а ца лаьцна дона, шен ненахойн юрт дӀа а вахана Ахульга. Ахульга йохийна хӀинца деннила а яц и юрт дона. Ведда ваьлла метта бенахь дона, лечкъина Ӏаш хилла дона, цигара хьалавигина, шуьйта вигина, ваххиъна цигахь бежанца ваьлла. Дика хан яьхьна цо цигахь дона. Ткъа нахана цуьнгара дин, цуьнгара иман, цуьнгара доьналла, юха вешна юкъахь вайн цхьа таг тӀехь ца магар, цхьа таг цхьана тайпана ма хуьлу и дона, дӀахӀоьттуш. Цхьа тайпа чӀагӀлур ду, важа тайпа кӀелтӀехь ду бохуш, вай и декъаза ойланаш бахьанехь, хӀара гӀоле хир ву-кх вайн, кхунна тӀехь лаьтташ тайпа тукхум дац, хӀара таг иман долуш ву, хӀара доьналла долуш ву аьлла. И хьалха а ваьккхина, юха Нохчийчохь и проект, и Шайх Мансурс йийцина проект, политически нохчийн къоман юкъахь дӀаяхана иза. Нохчийн гӀазкхашна Теркйистехь эпсарш лаьттина болу нах Гихта хьа а баьхкина, и Теркйист дӀа а хецна, шайн юьрташ, шайн отарш дӀа а хецна, цигахь шайна гӀазкхашна дуьхьал тӀом балур боцу дела. Мохк дуьхьа дона, машар ца боьхкина цара, машар дуьхьа мохк дӀа а белла гӀазкхашна дона. Шайн отарш, шайн даьхний, шадерг шайга сехьа даккхуш дерг сехьа даьккхина, дитуш дерг цига дита а дитина, Шамил тӀе а баьхкина, цуьнан болу наибаш нохчий тӀе а баьхкина, шайн белшаш тӀера погонаш охьа а йохуш, уьш яздина ду шуна, иза гӀазкхийн историкашна, когаш кӀел охьа а кхетта кхуьйсуш. Царна тӀе когаш бетташ, хӀара Делан неӀалт хиларг, хӀара муьжгийн Ӏедал хӀокхунах тхо Ӏехаделлера, хӀокхара дуьйцург дош ду моьттура тхуна, хӀара шаьш дуьйцург дош даций хаийтина, цӀаллиг цӀа кхарца барт хир бац вай, цхьаьна а дехар дац вай аьлла, къам цхьаъ хилла, дӀахӀоьттина цу хенахь а дона. Дерриг а къам ара а даьлла дуьхьал. И санна хӀума ду вай дуьйцуш дерг. И санна хӀума кхечу къомо деш ца хилча, вай муха йо цаьрца Горский республика, вай муха йо цаьрца конфедерация. Ас кхин хӀума а ца боху, цу къаьмнаш юкъахь дона доьналла долуш нах бац а ца боху ас. Цу къаьмнаш юкъара дона муджахӀидаш, обургаш, доьналла долу нах ца биллина а ца боху, уьш кӀезиг хилла а ца боху. Амма цу къаьмнийн дона дерриг а къам ара а даьлла. Оха тхан Ӏалашо хӀара ю, маьрша пачхьалкх хир ю аьлла, иштта ойла ара а яьккхина. Оцу и ойла кхайкхош хьалхарнаш а болуш, оцу ойлан резахила тӀаьхьахӀиттина къам долуша, нохчийн къам доцург хӀокху кхаа бӀешар чохьа кхин къам Кавказехь хилла дац, даьлла дац дона. Вайн лиъча а дац, вайн ца лиъча а дац. Вай бусулба нах ду, вай бакъдерг дийца дезаш ду. Вай харцдерг дийца дезаш дац. Бакъдерг аьлча, цунах оьгӀазъяха дезаш, цунах дегабаамаш бан дезаш дац вай. Бакъдерг къобалдина тӀелаца дезаш бусулба нах ду вай. Иштта дац алал и дона, дан ма ду и иштта дона. Ваьш бусулба делахь вай къобалдан а дезаш. ТӀаккха вай ца боху, хӀунда ваьлла оцу гӀалгӀаш юкъара кхо-виъ стаг дона, машаро юьйцуш, вайна уьш бевлла дика хета царна юкъера. Вай хӀун боху тахана гӀалгӀайн къам хӀинца а и идея тӀелоцуш яц боху вай. Цундела со цец ца ваьлла аьлла ас, и сайга тахана хоьттуш волу гӀалгӀачуьнга а кхийтина ас иза. Со цундела цец ца ваьлла кхуза Францера гӀалгӀаша и къамел дарх. Суна эцу чохь, оцу видео тӀехь болу нах почти шаберш бевзаш бу и гӀалгӀай дона. Эцу чохь мел верг бохург санна шен цӀарца а шен, суна бевзаш бу уьш царна со а вевза дона. Цара и къамел дарх со цец ца ваьлла дона. Хьуьлла дехьа БовгӀа махкахь дона, цига Дела шен дуьхьа къахьоьгуш болчара а дина иза къамел. ТӀаккха кхидӀа дерг муха дуьйцур ду вай, жахӀлал нах эр ду-кх вай, дежа аца, уггар кхечу хила безачу наха а боху, гӀалгӀайн къоман цӀарах къамел цхьаммо ма де боху цара а дона. И церан шайн кхетам бу и. Ас бохург хӀун ду, тахана и, но гӀалгӀашна машар кхайкхош болу нах буй, маьрша пачхьалкх кхайкхош болу нах, церан ойла гӀалгӀайн къоман юкъахь шуьйра яржа еза боху ас. Суьйлаш юкъахь иштта нах бовла а беза, царна юкъахь ойла шуьйра яржа еза. Цара шайн къаьмнийн машар къовса беза. Цара шаьш къовса беза иза дона. Вай царна гӀо дийр ду. Амма яьккхина яьлла нохчийн маьрша пачхьалкх юй, иза шен ден мерах дӀаяхара, меттан суьйлашна гӀо дан деза аьлла, вай дӀадахча. 2004-чу шарахь ду хьуна, Нохчийчохь тӀом беш, аша гӀазкхаша йо Нохчийчу ротаци. Амма кхин ерг хьуьлла Дальний Востокерий, Архангельскерий, хӀун яра ду хьуна, Ханты-Мансийскерий ду хьуна, хьаоьхуш ОМОНаш ду хьуна, бутт чу бутт баккхий дӀавоьду, ротацеш еш. Шу хьадоху, хьуна хӀокху ротацеш еш муджахӀидаш. Бутт чу бутт кхуза гӀазотехь а доккхуш, шу шайн садӀа цӀа доьлху шайн маьрша ярташка ду хьуна. Кхунна гӀуллакх хир дац, дӀагӀо шайн махкашкахь а ду хьуна, хьаллате и джихад цӀе аьлла Шемалца ду хьуна, дӀахьовсийра хетахь и нах ду хьуна. ТӀаккха 2004-чу шарахь Несар чу бахара, цу чохь ду хьуна милцо байара. ХӀинца а олу соьга кхузахь ду хьуна, зулам дара аша динарг, аша нохчаша динарг зулам дара олу гӀалгӀаша ду хьуна соьга кхуза, Францин махкахь ду хьуна. ХӀораммо а олу иза ду хьуна. Ӏакъидатех кхетачо а олу иза, Ӏакъидатех ца кхетачо а олу иза ду хьуна. Зулам дара олу иза ду хьуна. Вай тхайн милцой ду хьуна, бай а бойуш ду хьуна, гӀазкхашна бохка белла, гӀазкхашна болх бан, тхайнаш байча ма мегара шуна ду хьуна. Суьйлийн меттан вийча мегаш дац, гӀалгӀайн меттан вийча мегаш дац, гӀебартониг вийча мегаш дац, уьш царна даӀват дан деза олу ду хьуна. Суьйли Баудиса, и меттан Дагестан чу дахале гӀо, орца дуьйла аьлча ду хьуна, тахана жамаӀаташна бехке йо, валлахӀи, жамаӀаташ дуьхьал хила ма ю цу чехь ду хьуна. ЖамаӀаташ дуьхьал хила ю шуна, цӀерашций ду хьуна, хьалхаваьлла жамаӀат Дауд вара, Ӏумар яра цуьнан бакъ цӀе ду хьуна, Татаев. И дуьхьал хила ву шуна. Ӏарби ву тахана массара ду хьуна, цхьа боьха стаг вуьйцуш, Ӏарби Бараев дуьхьал хила ву шуна, Ахмадовар дуьхьал хила ву шуна, Такбир Ӏийса дуьхьал хила ву шуна ду хьуна, Ӏабдул-Малик дуьхьал хила ву шуна, Межидов, шарӀ бахьанехь коьрта хила волу. Со дуьхьал хила ву шуна, кхидӀа ваьхьа мел берш дуьхьал хила бу шуна эцу чу даха. Амма эцу чу бахале ас оцу суьйли Баудега, ас шаьш цу чохь гӀаттам беш бу бахий, бах, Хаттаб тешина цунах, тешина, Шамил тешина, дика ду тхо чу догӀу шуьца. ГӀазкхиш ду хьуна, гӀазкхий тӀаьхьа бен богӀур бац цига, цига дозанехь лаьтташ берш, отделашкахь болх беш берш суьйли милцой бу ду хьуна, буй бу. Уьш байа мегар дуй оха тхайна дуьхьал бевлча? Мегар дац, хӀун дан деза царна, даӀват дан деза. Вай герз эцна даӀват дан ма ца воьду шу дон, ба ас баха. Сан хилла къамел ду шуна цуьнга Мартан тӀехь дон. Уьш милцой бу, уьш шайн Ӏедал балхахь бу. Цара герз эцна стаг вогӀуш ма гинехь, царна вайна тӀе герз тухур ду. ТӀаккха царна дуьхьал герз тухуш йиш йолуш цхьа вай цу чу даха ца деза. Валлахь, цу хӀуманна тешна нах ма бу сан хӀинца дон. Валлахь, цуьнга дина къамел ма ду иза дон. Суна аша лелош дерг нийса а ца хета, дош а ца хета дон. Аша гайта веза шайгара лаам, шайна маршо еза дон. Хьо цу чу догӀур дац аьлла, и цӀа цхьаьна къамел ду иза. Юха дон, кхечанхьа хилла къамелаш ду. Хачилаев дон, вари церан Надир, цуьнца хилла. И Надир кхеташ вара шуна масала. Аса Баудди хьаьжча дуккха дика кхеташ вара, цо ца оьшу бахара и чу даха дон. Но дукхахберш хьадуьйла бохуш, цхьа пхи-ялх стаг вара цу хенахь, хӀинца муха ву ас гӀалгӀай маргинал хӀума боху. Цу хенахь вара цхьа пхи-ялх стаг дон, цхьа Адало бохуш волу цхьа поэтий, и Баудди, кхин цхьа кхо-виъ вовшах а тоьхна, о, кхара хӀун ваьхьна конгресс Чечни-Дагестанийна, кхара маршо кхайкхина аьлла, Озурман тӀаьхьа а хӀоьттина дӀадахча вайн хилла зулам дагадогӀу. Нохчийн къомана ва дӀадахана 30 шар чохь хилла йолу истори йиц ца елла. Цунах оцу нохчо дон зеделларг олий опыт яьккхина, цунах хьесап дина. ХӀинца нохчийн къам Горский республика ю аьлла дон, йоцучу пачхьалкхашца къаьмнаш дан ма дуй вай лулахь дон. Ну, Нохчийчохь пачхьалкх ю, дӀалаьцна пачхьалкх ю Нохчийчохь. Вай лулахь кхин пачхьалкх яц дон. ДӀалаьцна а яц, лацаза а яц дон. Вай Горский республика еш хуьлий, конфедеративный, и лулахь и пачхьалкхаш хила еза вай дон. Уьш я йоцуш доцург дийцича, вай ваьш Ӏехош ду, нах Ӏехош ду вай, Дела Ӏехо гӀерташ ду вай дон. Ас кхин хӀума ца боху, цу къаьмнийн сий тӀе кхийча вац, цу къаьмнаш юкъахь доьналла долу нах бац ца боху ас. Царна юкъара муджахӀидаш ца биллина а ца боху, хьалха заманашкахь ца биллина а ца боху, хӀокху заманахь ца бевлла а ца боху. Ас бохург, цу къаьмнаш юкъахь и идея яц, и идея дон, айкъина лелош дон, хьалха яьлла элита а яц, цу идейна тӀехӀоьттина хьадогӀуш къам дац. Цара кхайкхина хилла пачхьалкхаш яц. Уьш хуьлий, масала, кхана нислой, хӀинца, масала, тахана гӀалгӀаш юкъахь дӀабуьйлабелла и нах. КӀеззиг балахь тахана дӀабуьйлабелла уьш дон. Церан аьтту хилла, цара боху идейна гӀалгӀайн къомо тӀе а лаьцна, царна юкъахь шуьйра яржа а яьржина, шу бакъ ду аьлла, цара уьш къобал а дина, уьш хьала а айбина, хьалха а теттина, тӀаьхьа а хӀоьттина, гӀалгӀайн къам арадаьлла дӀадоьдий, цара пачхьалкх йой, алхьамдулиллахӀ. Вайна хазахетар ду, тӀаккха вай кхидӀа ойла йийр ю, вай хӀун дан деза дон. Цхьаьний пачхьалкх йо вай, я ца йо вай дон. Суьйлаш до иза, алхьамдулиллахӀ, вайна иза кхин а хазахетар ду. Вайна гӀазкхашна юкъахь дехьа-сехьа дон, маьрша а долуш, Кавказ, бусалба къаьмнаш хир ду, гӀазкхашна доза хир дац вай дон. Царна лаахь цхьаьна вовшах конфедераци, федераци бен яц, хӀу кеп дон. Царна еза горский, не горский, равнинный бен яц, хӀу цӀе а туьллур вай дон, цхьа пачхьалкх яр вай дон. Царна лаахь. Царна ца лаахь, ца яр вай дон. Амма тахана шу тхо цхьаъ ду бохуш долу къамел суна нийса ца хета, вай цхьаъ дац дон. Далла гергахь цхьаъ ду вай, ну вай бина болу некъ цхьаъ бац. Нийса аьлча, цхьаъ ма ду вай, ну некъ цхьаъ бац вай бинарг дон. Нохчийн къомо 300 шарахь беш болу некъ, вай лулара къаьмнаш хӀокху 300 шарахь беш бац дон. Бина бац цара и некъ. Бакъдерг ма ду и. И бакъдерг аьлча ца товш делахь, тӀаккха и бакъдерг хилийта деза-кх цу наха а дон. Хьажал, хӀокху тӀемашкахь дон, вай 300 эзар сов, 400 герга эзар адам дӀакхелхина вай оцу идея дуьхьа дон. Иза вай нохчийн къоман кхоалгӀа дакъа ду иза. Вайна тӀе бомбанаш йиттина. Вай нах набахтешкахь дон, инзаре дукха къиза хьийзош байина дон. Вай лорза байна нах бу вай. Зачисткаш ю бохуш дон, иттара, шиттара ваьжна дуьйна бер цӀоз цхьаьна дӀа а дуьгуш дон. Зудаш тӀе а къийсаш, и бала вай стенна дуьхьа хьегна, вайна и маша, маьрша пачхьалкх, и машар вайна еза дела. Цу гӀазкхийн, оьрсийн пачхьалкхаца вайна цхьа а тӀехьало ца еза дела. Иштта дакъа лаьцна шаьш боцучу наха тхо а ду, майра а ду, хьуна юкъахь муджахӀидаш бу бахарх, цунах вай цхьаьний цхьа пачхьалкх ца яло цунах ду. Вай цхьаъ ду бахарх, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Ас и дӀа боху, и цхьанний халахета дезаш дац и хӀума. Валлахь, хьо бакъ лоькху аьлла, бакъдерг тӀелаца дезаш ду бусалба стаг дон. ИншааллахӀ, оха а йийр ю-кх и, тхан а хир бу-кх, тхо девр ду-кх хьалха аьлла, гучубовла беза и лидерш дон. Гучу а бевлла, дӀагӀорта безаш бу уьш. Шайн къаьмнаша, шайн къоман дог-ойла йовза а йовзуш, церан дегнаш тӀекхочо долу дешнаш каро деза царна и къам гӀатта. И къам шайна тӀехӀоттийта царна, церан даг чу дуьжна долу дош каро деза царна. Ас ма ца боху тахана, оцу гӀалгӀашна даг чохь ца еза и машар. Амма царна, гӀуллакх ца хилира-кх вай. Кавказ тӀом болчу наха дон, Наьсар чохь гӀаттам бича, гӀуллакх ца хилира вай дон. ЦӀечо Жамбото дон кхайкхам бича гӀуллакх ца хилира вай. Цул тӀаьхьа дон революци яьлча гӀуллакх ца хилира вай. Да хӀинца гӀуллакх хир дац аьлла, и шайн ойланца ца тешар бахьанехь юхабетталуш хир бу уьш дон. Даг чохь еза а езаш, амма ницкъ тоьар бац, ларор дац, гӀуллакх хир дац аьлла. Цхьа реально хьоьжуш, может быть, шайна яьнна иштта цхьа Россия юха а йоьхна шайна хьакхаьчча-м хьаоьцург хир ю цара иза дон. Ас ма ца боху царна вообще ца езий даг чохь дон. Амма тахана къобалйина тӀелоцуш яц цара и проект. Цу дуьхьа дон шайн къомах кхоалгӀа дакъа вахьдилла кийча бац и нах дон. Уьш бац, я суьйли бац, я кхидӀа болу нах бац дон. И башхаллаш вай къастош ца хилча, вай бакъдерг ца дийцича, вайга нах Ӏехалур бац, вайга Дела а Ӏехалур вац. Бакъдерг ца дийцича, и ша-ша тилор ду иза дон. Даиман бохуш дерг ду вай бакъдерг дийца. Валлахи, бакъдолчунна тӀаьхьа бен толам ма бац дон. Иштта ас аьллачу дешнашкахь дон, кхин а хир бу ладоьгӀна соьга нах дон, гӀаллашна. Со, шуна ма хаъара, «Мы единый народ» бохуш дон, жайна яздина ву со дон. 2004-чу шарахь. ХӀинцалца вай цхьа къам ду, вайна юкъахь хьадаьхкича тайпанаш цхьаъ ду, вайна юкъахь дин кхайкхош баьхкина болу дин дай цхьаъ бу, вайна юкъахь дон гергарлонаш цхьаъ ду, вай гӀиллакх-гӀуллакх цхьаъ ду, вай цӀий цхьаъ ду, вай мотт цхьаъ бу. Вайна юкъахь къасто хӀума дац бохуш, хӀокху ткъех шарахь хьавеана стаг ву со дон. Амма хӀокху ткъех шарахь соьга, хӀа, вай цхьаъ дац баьхна дон. ХӀора гӀалгӀачо соьга вай цхьаъ дац баьхна. Со убеждать вина цара, 20 лет упорно убеждать вина со дон. Вай цхьаъ дац, вай бес-бесар ду. Ахьа ма боху дац гӀуллакх бохуш дон. Тахана аса вай цхьаъ дац, вай бин болу некъ цхьаъ бац. Ас хӀинца юха ца даьккхина, хӀинцалц айса дийцинарг. Дин цхьаъ ду вай, мотт цхьаъ бу вай, гӀиллакх-гӀуллакх цхьаъ ду вай, тайпанаш цхьаъ ду вай, гергарлонаш цхьаъ ду вай, дин дай цхьаъ бу вай. Амма политикан вай бин некъ цхьаъ бац. Ас тахана аьлча, хӀан-хӀа, и цхьаъ бу бах соьга. Ну, цхьана гӀалгӀачо аьллахь, бах соьга иза дон. ТӀаккха оцу нохчашка хьадуьйцуш долу хабар суна нийса ца хета суна дон. Хьадуьйла вай цхьаъ хилийта аьлча, тхуна тхан къомана хьехар ма де, тхаьш шу дан деза тхуна тхайна дика хаа волу. ХӀан, дика ду тӀаккха шайн гӀуллакх де, оха тхешан пачхьалкх дуьненахь хьайоккхур ю, даьннийр ю аьлча, тхо машар ца дезаш берш ма де, тхуна а беза машар бах. Цу хӀуманна тӀехь къастам хила беза нехан дон. ХӀун лаьа шайна аьлла, шайн къоманна хӀун лаьа. Суна иштта бехкаш бахара, дӀа аьлча дашан дегабаам бар, бакъдерг дийцича халахетар, иза нийса хӀума ца хета суна. Иза гӀалгӀашкахь хилла ца Ӏаш, суьйлашкахь хааделла суна, кхидолчу къаьмнашкахь, шаьш хьа ма къастаде нохчий гӀо дон. Тхо хьакъаьсташ дац. Тхо санна, нохчий санна, лулара Кавказ къаьмнашна тӀегӀерташ, церан гӀуллакхана орца боьлхуш, церан орца бовлар бахьанехь шен чуьра гӀуллакх дохош къам суна дайна дац Кавказехь дон. Нохчийн къам иштта долу дела, нохчийн къоман юкъахь дуккха тӀебисина нах бу. ГӀалгӀай бу, суьйлий бу, гӀумкий бу, гӀебартлой бу, гуьржий бу, ногӀий бу, вайна юкъахь боцу нах бац дон. Массо а адамашна вай даим вай къам диллина хилла ду. Чу са диллина хилла а ду дона. Ну, вай цхьаъ дан гӀерташ делахь, вай Горский республика хуьлийла, Кавказский Эмират хуьлийла, я Конфедерация кавказских народов хуьлийла, хӀуъу и хуьлийла, вай юкъара хӀума дан гӀерташ делахь, вай вовшах дуьхь-дуьхьал чу са диллина хила деза. Бакъ ду, цхьа а шеко яц цу тӀехь, вайн нах орцу а баьхкина, вай тӀемаш болчунехь, вай дӀабахана нехан гӀуллакхе хьаьвсина, Дела реза а хила царна дон, вай и дукха доьттуш дац. Амма я нохчийн политикан проект шорйина, томмина дӀаяхьийта еза, вайна гуш ерг и ю, хӀунда аьлча кхаа бӀешарахь хьайохьуш и проект, Кавказехь и цхьаъ бен нохчийн проект бен хилла а яц политикан. Шайх Мансур волуш ца хилла, имам Шамил волуш ца хилла, Ӏалбиг-Хьаьжа волуш ца хилла, Узум-Хьаьжа волуш ца хилла, цу хенахь ма хилла эмират дон, 17-гӀа шарахь, 18-гӀа шарахь. Я хӀинца дон нохчийн Ичкери республика кхоьллинчу хенахь а, яйта вайга и цхьаъ йолу Кавказский конфедерация аьлла арадевлча, Кавказера къаьмнаш къобал ца дира иза дон. Боьду шолгӀа тӀом болуш дон, оха нохчийн пачхьалкхан дуьхьа тӀом бийр бац бехира, динехь кхечу болу вежарш дон, суьйлаш юккъера, гӀалгӀаш юккъера, гӀебартлуш юккъера, гӀебартлойх волу мила вара дон. Астемиров Ӏийса вара, цо арадаьккхира дона. Шу байракх жахал ю, шу политика жахал ю, шу пачхьалкх жахал ю, тхо бусалба дин дуьхьа бен лелар дац аьлла. ХӀун жахала дара цигахь дона? Тхуна е лаьа аьлла, иштта тӀеэхна яра и Кавказский Эмират дона. ХӀа, и лаьа аьлча, дӀаэлира-кх царна дона. Со реза вацара, со цунна дуьхьал лаьттина ву хӀетахь. ДӀаэлира Кавказский Эмират, дин пачхьалкх, нохчийн пачхьалкх бух хадира. ХӀун хилла цунах дона тӀаккха? ТӀаьхьало муха хилла цунна? Иштта Суьйлийн махка дахар тӀаьхьало муха хилла цунна дона? ГӀалгӀайн махка чу дахар гӀатта лаьа, тӀаьхьало хӀун хилла цунна дона? Нохчийн къомана бехкаш баха меттигаш битина цигахь дона. Суна хӀинца гуш дерг хӀун ду? ДӀадаханчу 30 шарчохь хилла хӀумано нохчийн къам гергарчу ах бӀешарчохь лаххара кхин дона общий кавказский проект юкъе дона ша издойтур долуш дац. Нохчийн къам шен пачхьалкх, шен проект чекхъяккха гӀертар долуш ду. Хуьлий лулахь дона Кавказ къаьмнаш шайн политический проект йолуш, и чекхъяккха цу дуьхьа дона шайн цӀий а Ӏовда, хало Ӏовша, бала хьега а, кийча а долуш, дӀагӀерташ къам гой, тӀаккха цу къоман цхьа шеко йоцуш гӀо дийр ду дона. И дацахь, кхидӀа дона, общекавказский проект боху суна, и цунах утопия олу гӀазкхийн маттахь дона, суна утопия хета иза дона. Вайн лаарх пайда бац, и хӀума дӀакхехьа лууш нах хила беза, цу хӀуманна дуьхьа дона жертва дан кийча нах хила беза дона. Гучудолу-кх вайн лулахь иза, вайна хазахетар ду, вай алхьамдулиллахӀ эр ду, вай къобалдина тӀе а лоцур ду, вай ницкъ кхочуш гӀо а дийр ду. Амма цу къаьмнаш шаьш баьккхина политикан ког боцуш, нохчийн къомо кхин дехьа-сехьа кхин ког боккхур бац аьлла уверенный ву со дона. ХӀара суна тахана дӀадовзийта лаьара, ладогӀарна Дела реза хуьлда массарна. Дела реза хуьлда, Жамбулат. Дика дийцара, хаза дийцара. АллахӀо нохчийн къоман а, кхиболу бусалба къаьмнаш шен барт цхьаъ бойла. Дала бусалба нехан массеран а цхьана барт тӀехь, цхьа пачхьалкх йолуш дахар лойла вайна. Делахь ахьа ма бохху, къоман шен самосознани хьа а еана, алссам долу къам ма тхуна шайн лаам цара хьа ца гайтча, юха-юха, юха-юха хӀара бала вайна буьсуш бу. ТӀаккха на одни и те же грабли олу гӀазкхаша. ТӀаккха вайга далуш дерг вай къоман хӀума дехьа-сехьа кхин цхьана дӀасса а оьхуш хьалха ма эгӀара. Шен къоман са а гатдеш, кегийчара, баккхийчара, массара а вай. Вай гудалла хьовса деза-кх вай. ТӀаккха чуваьлла Нохчмахко, васу Нохчмахко, марша вогӀийла хьо. Нохчмахко вистхилийтина. ТӀаккха кхидӀа Жамбулатига хаттарш дийр ду-кх вай. АллахӀера салам-маршалла хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, массаьрга. Жамбулат дуьйцучуьнга ладоьгӀуш вара. ЧӀогӀа нийса хетира суна. Кхин ала хӀума дац. КхидӀа ладогӀар ду-кх вай. Ду тӀаккха, Жамбулат, кхин хьо тӀеала дезаш хӀума дарий хьан тӀаккха вай? Делахь оцу хьокъехь, динчу къамелан хьокъехь хаттарш дуй, хьовсур ду вай? ХӀан, Абу Халид, кхин хӀума дац, хаттарш дан лаьара суна, хӀунда аьлча ас дийцинарг, и адамийн ахь дуьйцучух кхетар бес-бесар ма хуьлу, цхьаверг кхеташ хуьлу, цхьаверг дика ца кхеташ, хаттар кхоллалуш хуьлу. ТӀаккха и хаттарш дича, хӀинца вай дийцина долу хӀума кхин дика хьадаста, кхин дика довзийта, цхьа ас дуьйцучу тӀехь дика къаьсташ йоцуш, ши санна агӀонаш елахь, агӀонаш гучуяха, дика ма хир дара хаттарш дича. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Аш аьттуллахь дуьхьал со вистхир вара. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Чечен, хаттар де ахь тӀаккха, и ваьлча ас дийр ду хаттар. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, Жамбулат, хьо марша вогӀийла дуьхьал. ХӀун хьал ду, муха ву? АлхьамдулиллахӀ, Чечен, дика Ӏаш ду. ЛадугӀуш ву со. И ахь бохург, Жамбулат, дуьхьал, и Дагестане вай чу дахар, иза вайга ял цхьа гӀалат яра, хӀинца ахь бохург, иза дуьхьал, и Кавказский Горский Республика, и Дагестанчу, Суьйли, Ингушети, ахь ма боху дуьхьал, иза хила дезаш ду. Цхьа вопрос ду-кх, и Дагестане вай чу доьлхуш хенахь, и чу а ца доьлхуш, и нах вай долчу хьакхайкхабеш хиллийрий вай, аьлла хетий хьуна? Под нашу защиту. Цигахь и соьлаш яра цигахь хила йолу. И шариӀат дӀакхайкхина долу. И шайн ярташ Ӏадаийтина вай долчу хьабахка безаш хиллийра аьлла хетий хьуна уьш? Чечен, и уьш хьабахко, царна, масала, бусалба нахана тӀе цхьа бохам хӀоьттинехь, бусалба стаг цунна орца вала везаш ву, цунна эшахь, цунна тхов кӀел ела, хӀинца меттара гуш ю-кх вайна, европейский странаш политическое убежище ло-кх цхьана бохамах бевдда баьхкинчу нахана дона, уьш керста болушехь, бусалба нехан принцип ю-кх ара хьалаьцна. Иза адамаллин принцип ю иза, адамех къинхетар, адамана орца, зулам хилча адамана орца валар дона. Шаьш цига виса лууш верг виса а висина, хӀан, ша цу Ӏедал тӀера ца вуьсу, шу маьрша лулахь бусалба пачхьалкх ю аьлла, тӀевеана, тӀелаца везар дера дона. Амма ца везар, масала дона, шеца зулам ца дохьуш вогӀун верг вуй, и бахьанехь дона. Аша дона зуламхой тӀелуьйтуш бу, аша шу долчуьра зуламхой юна тхуна чу а оьхуш, цара бохамаш беш бу боху хӀума, и хила ца дезар, масала, и хоьттуш делахь дона. И хила ца дезар, вуьшта адамана, бохам хилча адамана гӀо дан, и вай декхар ду дона. ТӀаккха ахь бохучун со нисхеттехьа, если вай нах тӀе а лаьцна, царах цхьа диверсионный группа кхоллаелла, шайн дозанна тӀе дӀа а боьхуш, цхьа диверсеш еш хилча, уьш зуламхой бу боху-кх ахь? Иштта нисхийтирий со, Джамбулат? Цара диверсеш Нохчийн Республике дӀа а оьхуш, диверсеш ян ца еза цара дона. ТӀаккха хуьлу дера дона, тӀаккха вай масала, я вай оцу пачхьалкхаца дона, шарӀо вайга бохуш дерг хӀун ду, состояние войны тӀом кхайкхийна хила дезаш ду вай оцу пачхьалкхаца. ТӀаккха мегар ду иза дона. Но вай тӀом бацахь, вай бина машар балахь, вай латтий тӀера машар бинчу пачхьалкхе тӀе дӀа а оьхуш диверсионный отрядаш тӀелеца ца деза. Цара хӀун дан деза? Цара шайн махкахь шайн адам гӀатто деза-кх цара дона. И адамана, хьажал, и метта лулахь Нохчийн пачхьалкх маьрша елира, шайна тӀе тӀом бича шайн маршо цара отстоять йира, ларйира цара дона. ГӀазкхий юхатуьйхира цара. Цаьрга дан делли, значит, вайга а далур ду, вай царел сов ду, суьйлийн мохк шозза сов бу, къам шозза сов ду, вай гӀовтта деза аьлла шайн къам гӀатто дезаш хилира цара дона. Конечно, вайна чу а баьхкина, дӀа чу а оьхуш. Иза дича тӀаккха вай ваьш, я барт бан ца беза вай, вай и дан дагахь далахь. ХӀан, аша дӀалаьцна аша лулара къаьмнаш а дона, оха тхай лоруш ду, оха шуьца машар беш бац аьлла, шарӀо вайна тӀедуьллу и хӀума, хӀума къастийна хила дезаш ду дона. Вай бина барт болуш диверсионный группа чу яхийта йиш яц вай. Зуламхо, вай бохам хилла нах, царна орца довла декхар ду вай. ТӀом балахь бен вай махкара диверсионный отрядаш цига чу яха йиш йолуш яц. Со кхетта, суна жоп Алла реза хуьлда. Джамбулат, хаттар. Ца Имарат Кавказ аьлла. Цунна цхьа жимма пояснение йира-кх ахь. Ша иза оцу хенахь кхайкхира, иза къаьмнаш цу хенахь ахь хьадийцара. Иза кийча доцуш, кхинаш ткъа бен воцуш, тӀаккха хӀора къоман юкъе. ХӀинца цу Имаратехь къахьегна болу вежарий, дӀакхелхина цунах кхин а бисина болу вежарий, хьалха хьо Имарат дуьхьал вара. ХӀинца а ву со боху. ТӀаккха цунах олуш дерг дац юха, тӀаккха цигахь болу муджахӀидашна, вежаршна, дуьхьал ву со бохург ду аьлла, тарделлий хаьа суна цхьацца моменташ. ТӀаккха эцу меттехь ахь цхьа жимма хьа а даьстина, хӀун бохург дара хьан иза? В общем, ша проект бохург дара оцу моментехь, я вайн хьашт яцара и, я цуьнан дакъа лаьцнаш, цунах лаьцна и жимма иштта ахь аьлча, бакъ хетара суна. Абу Халид, Дела реза хила ахь хӀинца, ахь ца хаьттинехь, юха ас тидам боцуш яхьа вуьйтур яра. И иштта харц кхетам ца хилийта, я, суна тидаме лаьцна дика ду чӀогӀа. ХӀунда аьлча и харц ойла дӀаяхча а ю, адаме и харц ойла хьажал, цигахь суна сайн шина лергана хезна ду-кх иза. ВаллахӀи бохуш, дуйнаш а бууш, вай адаман тӀехь доцург, харц ойла дӀайоьду вай дона. И Кавказский Эмират боху проект ша как политический проектан со дуьхьал хилла ву, хӀунда аьлча и проекта ас боху, бакъдерг дуьйцуш тӀехь бен, Дела а Ӏехалур вац вайга, нах а Ӏехалур бац вайга, ша Кавказский пачхьалкхан со дуьхьал вац дона. СогӀал хьалха ма-дийццара, оцу Кавказский пачхьалкх проект хилийта, и Кавказ къаьмнашна дезаш, цу дуьхьа уьш къахьега кийча болуш хила деза, я нохчийн къомехь оццул ницкъ хила беза, цаьрга коьртачу хӀума а доцуш, шен ницкъаш тӀе а бахана, тоьхна хьа а яьккхина, оцу гӀазкхийн буйнара а яьккхина иза. ХӀа, аьлла дона, шайн чӀагӀо тӀехь тӀечӀагӀъян, и ницкъ кхочуш хила деза вай дона. ТӀаккха вай ма ницкъашца царна тӀе Ӏедал дила гӀерташ ма дац и вай. Вай мелхо а, тахана ваьш гӀорасиза а долуш, ваьш Россица лара а ца деш, вайна оцу Кавказера къаьмнашкара накъосталла а оьшуш, вай чӀагӀделча уьш чӀогӀа а хир болуш, вайна гӀо до бохучу нах, уьш хӀунда бохуш бара гӀо дуьххьара, хьаоьхучу нах, и Кавказ муджахӀидаш? Далла гергахь уггар хьалха шайн декхар кхочушдеш дара цара. Цхьаъ ду иза. ШолгӀаниг дуьненан гергахь нохчий маьрша бевлча, кхана шайн а маьрша болу меттигаш бу аьлла, шиъ Ӏалашо яра цигахь дона. ДӀа иштта доладелира иза, амма тӀаьхьа дона, вайна гӀо дан баьхкина болу нах а вайна условиш хӀитто буьйлабелира, и дара цига галдаьлларг дона. Суна сайна дукха безаш хила болу гӀалгӀай муджахӀидашкара дона, сайца дуьххьара тӀам тӀехь а лелла, шолгӀа тӀам тӀе хьан гучубевлла, и метта дона, лазийна арабевлла Гуьржийн махкахь дона, оха нохчийн байракх кӀелахь тӀом бийр бац бохуш къамелаш суна сайна хезна ду хӀетахь дона, со цец волуш. Хьо, шуна мичара цу хьуна керла дара и хӀума дона? Мичара даьлла шуна аьлча? Оказывается, оцу ГӀебартойчуьнгара хьадогӀуш хилира и дона. Цунна и мичара даьлла, иза тала дезаш хӀума ду дона. ТӀаккха иза цхьа а шеко а йоцуш, оцу гӀазкхийн дона, спецслужбаш юкъадаьккхина хӀума дара аьлла уверен ву со дона. ХӀунда аьлча тахана гӀо дан воьдучу хенахь, оцу Абхази вай нохчий ма бахана цхьана хенахь гӀо дан дона. Оцу абхазашна условиш ма ца гӀиттинера царна дона. Даже хӀинца и Сухум йоккхучу хенахь дона, Умалат Дашаев вара-кх дона, метта дона, церан совещани йоьдуш йолуш, Ардзинба церан генштаб дона. Цхьа уггар открытый меттиг хилла цигахь дона. И меттиг мотать тӀе ваха ваьхьаш. Цигахь гӀалгӀазкхий хилла, цигахь чергазий хилла, цигахь дона, кхин дукха къаьмнаш хилла-кх цигахь дона. Шаьш абхазой хилла, и меттиг цхьаммо тӀелоцуш ца хилла. Оцу Умалца дона, ша гӀур ву цига тӀе аьлла дона. ТӀаккха Шамилса и кхоош, нохчий бераш кхоош, Умалт, хьо ма ву хьо, вай кхуза тӀедехкина нах ду. Бухарчаьрга дайтахьа иза аьлла дона, вай бераш кхоо де аьлла шен, эцна дагахь дона. ТӀаккха Умалца аьлла, ша кхуза гӀазот, цу хенахь иштта бара-кх и кхетам, джихад боху кхетам бацара, ша веана ву, ша бухарий тӀевеаний бохуш дац, цхьа да вист хуьлуш вац бахара, цхьа а вист ца хилча дона, ша кийча ву-кх цигахь дӀакхалха аьлла, Умал шена метта тӀелаьцна хилла дона. Ас хӀунда дуьйцу и масал дона, вай дӀадаханчохь, оцу Сийр махкахь хилларг хаьа вайна дона. И Ӏовдал омраш хьа а луш дона, ца оьшуш, вай цӀахь иштта ма ца бина вай тӀемаш. Вай нах кхоо а беш, вай каян елчахь тӀе а леташ бина вай тӀемаш. Иштта дӀа чу а хоьхкуш дона, хьалхаваьллачун омра догӀа йиш яц бохуш, и вай кӀентий дӀа чу а уьдуш, цигахь масийтта эзар кӀант вахьа ма виллиний дона. ДӀаваханчу стага ша цунна гӀо дан ваханехь, цо хьехарш деш ца хуьлу бухахь болчарна дона. И чӀогӀа харц дара, и вайна хьехарш дара. Оха йийр яц Ичкери дуьхьал, тӀом бийр бац. Тхуна хӀара деза, тхуна ваза деза бохуш, шун шайн дезахь шайн цӀахь дайша иза дона. Шаьш гӀо дан даьхкинехь гӀо де, шайн кхин дезахь шаьш реза дерг шайн цӀахь дан а дай тхуна хьагайта, и дика делахь оха тӀе а лаьцна, шун масал тӀаьхьа а хӀиттина, тхо дӀадогӀур ду шуна аьлча, иштта нийса ма хуьлий иза дона. Цундела Ӏабдул-Хьалим президент волу заман чохь хилла йолу Кавказский фронт юй, цу чохь шен сектораш йолуш, ингушский, ногайский ва кабардинский, дагестанский, и кхачаме яра аьлла хета суна. Оцу къаьмнашкара дона хьагуш, къинхьегам боцуш, цу юкъара хьабаьлла лаам боцуш, проектана реза вацара со дона. МуджахӀидашна дуьхьал сан хилла хӀума а дац. И муджахӀидашка даже хеттана дина а дацара иза дона. Докка цара готоне ваьллинера. Докка йина цу хенахь гӀо оьшуш дуй хууш цара готоне ваьллинера дона. Аша и проект тӀе ца лацахь дона, тхо шуна тӀаьхьара дӀадевр ду аьлла. И гӀо-накъосталла оьшуш волуша, оцу готоне ваьллина, цо шен иджтихӀадах тера сацам бина цо дона. МуджахӀидаш цу хенахь жима дӀаса а тоьхна, и массо а муджахӀидаш тӀелацале, шо делира хаьа шуна оцу махкахь дона. Кхайкхийна и яа йолуш, оцу Нохчийчохь мел йолу тобано и тӀелаьцна дале, шо сов хан ма елира дона. Со оцу муджахӀидашна дуьхьал хилла вац, оцу муджахӀидаша дукха, тӀаккха уже хилла баьлла сацаман просто смириться дира цара, боьдуш тӀом бу, хӀара хӀума кего йиш яц вай, хьалхабеллачара сацам бинехь цу тӀехь дона, питана ца деш, цхьаъ хилла дӀагӀур ду вай аьлла, иштта тӀелаьцна дара и муджахӀидаш дона. МуджахӀидаш хӀиттиний, нохчийн къоме хӀиттиний, оха шуна йина пачхьалкхо хӀун дан лаьа хӀиттиний, оцу хьоле иштта дина хӀума дацара иза дона. Цундела со оцу новкъахь, оцу вай махкахь леташ болу оцу кӀентаршна, Дин царна хьалха ваьлла Доккина а дуьхьал со хилла вац, Доккинага ас кехаташ кхехьийтина. Цул хьалха Ӏабдул-Хьалиме а кхехьийтина, Ӏабдул-Хьалимас дуьхьал а даийтира суна жоьпаш дона. И хӀума дӀагӀерташ бу шуна уьш. И ма дайталаш, и дахьа вайна цунна хазна сан бохам хир бу шуна бохуш дона. Соьгахь ду шуна хӀинца и кехаташ. Иштта къасто лаьа суна дона, я Кавказ юкъара пачхьалкх хила ма еза хилча цунна дуьхьал а вац, я вай махкахь леташ болу муджахӀидашна дуьхьал хилла а вац, амма ша и проект хайназа а яра, нийса а яцара, вайна зуламе, зене яра аьлла, уверенно ву со, хӀинца а ву хи тахана. Иштта оцу хӀуманах къастам бан лаьа суна. Дика ду, Дела реза хуьлда. Оцу тӀе цунах ду хоьттина, цхьа хаттар ду, Джамбулат. И проект чисто спецслужбашийн проект яра аьлла хеташ вуй хьо, я царна цу спецслужбаша ахча деллера и кхайкхорг аьлла, иштта хьо-м вац и хеташ? Спецслужбашийн проект аьлча, хӀинца суна хаа ма хаьа хьо, Ахьмадс дийцина долу, там хӀунанинг валлай бохуш дуй бууш, цхьа ван а веана, ФСБ эпсаро дона, тӀе а веана, иза Ӏийса Астемиров дайтина, я тем более Доккига дайтина аьлла хеташ вац шуна со дона, масала, аша хоьттуш дерг делахь дона. Амма спецслужба белхаш дона, говза до дона, цара в любом случае агенты влияния олуш цхьа хӀума ду-кх, ойла чуйилуш болу нах буй, уьш вайна юкъахь бари аьлча, цунах тешар ма дуй шу дона. Вайн ган а ма гинеш, кхуьу ма ца хилча, Гакаеван юкъахь хилла волу. ХӀун яра цуьнан фамилия дона? Теркибаев вара и, мила вара дона? Темишев. Темишев, а, Темишев, а. Теркибаев вара иштта президентский телевидени чу хилла а волуш, Хампаш Теркибаев, Мискер Ӏуьйра. ФСБ агент влияния а хилла. Госдуме, Верховный, Госдуме чу яха кечъелла йолу дона. Мовсар Бараевн отряд дона, яхьа а яхьна, хӀун яра дона, Норд-Ост чу кхоьссира-кх цо дона. Агент влияния ву шуна иза. ТӀаккха маьрша нахана, Ӏедал дохо тӀебахана болуш, маьрша нахана дуьхьал тӀом бина аьлла. Иштта деш бу и болх, иштта Темишев гӀар бара эцу юккъахь. Кхиберш ма хилла дехьа-сехьа. ХӀара ца дича ца долу аьлла, ойла чу йижо, цхьана дийнахь ца йижехь дона, баттахь, шин баттахь, шарахь йижо, ойла чу йижало, и Эмират Кавказ юьйцуш йолу масийттаза а дара, шолгӀа тӀом баьлча дина а дона. Хила езий, ца езий бохуш, и къуьйсуш дара, и девзачарна девзий хӀума дона. Цундела ца бахьа дера аса-м дона, тӀе а веана, вохка а велла, я Доккас, я кхечо, я даже иза, и уггар меттах даьккхина хилла, даже ас Астемиров Ӏийсас а ца баха ас дона. Шена тӀе эпсар тӀе а вайтина, тӀе а лаьцна, цуьнгара ахча хьаэцна дина иза дона. Делахь дина-кх цо иза дона. Царна кхетамашкахула дона. Джамбулат, жоьпаш массо а ма чулацам болуш дели делахь, цхьа хаттар дийр дара ас. ХӀара пачхьалкх бух дӀабаккха гӀерташ ву Джамбулат бохуш цхьа хабарш дара-кх. И цу хьокъехь и пачхьалкх бух хӀинца дӀабаккха гӀерташ мила хуьлу, тӀаккха ахь мичахь дӀабаккха хьийзийна и пачхьалкх бух, цунах лаьцна пояснение йийр яра. Нохчийн махко, хьажал, ас хӀинца дуьйцуш долу къамел со вевзачарна, соьгара даиман хеза къамел ду иза. ТӀаккха къамел-м диний, ца диний ойла дона, фуф аьлла, хаваъ хилла дӀадоьдуш ду. Цу хӀуманна хьокъехь дона, хӀокху 20 шарахь деха зама ю-кх хӀара, 20 шо еха зама ю-кх хӀара. ХӀокху 20 шар чохь дона, язйина йозанаш ма ду дона, хӀора шен-шен заманахь дона. 2000 шо, 2000 шо дуй, цу шарахь язйина а ду, 2000 хьалхара шарахь язйина а ду, 2004-гӀа шарахь язйина а ду, 2005-гӀа шарахь Эмират кхайкхийла язйина а ду. ЯлхолгӀачу кхайкхина ворхӀолгӀачу шерашкахь цул тӀаьхьа иштта ваьӀ йозанаш долуш ду. Оцу йозанашка хьаьжча, дийцина хабарш нахана хезна ду, нах теш бу. Даиманна вайн махкахь дона, дин, къам къаьстина хила деза аьлла хетта вац со дона. Нохчийн бусалба пачхьалкх цу махкахь хила еза аьлла хеттина ву со. Цу позицеш тӀехь лаьттина ву со дона. Тахана хӀокхара къемат де хила хьо жамаӀатехь хила иза, значит, хьо пачхьалкхана дуьхьал бу хабар юьйцу. Валлахь, жамаӀатехь ма хилла, валлахь, пачхьалкх букъ тӀехь ма хилла. И пачхьалкх кхайкха а елли дона, аса пачхьалкх шолгӀа паччахь лаьттина волу Зелим вевзаш ма хилла, цунна сан ойла а ма йевзина, суна цунна ойла а ма йевзина. И Зелим оцу махкахь шарӀан бух биллинарг ма ву, ша паччахь хӀоьттинчул тӀаьхьа дона, и суд шех кхийтина, и указ дина дона, гвардина кхин а йиллина дона. Тхуна дин, пачхьалкх бух, пачхьалкх бух уьш къаьсташ хила дац. Я Зелимна а дац, я суна а дац, я вай кхечу болу вежаршна а дац. Амма ца кхеташ вежарий а хилла вайна юкъахь дона. Тахана и дуьйцуш верг, и хӀума тӀекхолла гӀерташ верг харц дуьйцуш ма ву иза. Тахана ша дона и дуьйцуш верг а тахана и ша ма ву оцу бух тӀера дӀа а ваьлла дона, проект Горской республики бохуш лелаш дона. Сан ойла, сан хабар суна дага а догӀуш, ас ца боху сайн кхиам ца хилла ойлангахь дона. Хилла, ну, айса хьалаьцна лард тӀера цкъа а дӀасатаьӀна вац со дона. Нохчий, маьрша, бусулба пачхьалкх боху лард тӀера дехьа-сехьа дӀатаьӀна вац, и ойла кӀаргъелла, шен кхетамашкахь иръелла, ну, цхьана лард тӀера, вукху лард тӀера лаьллаш, хӀокху 30 шар чохь, хӀокху политикан новкъа тӀе араваьллачунна цкъа а цхьанна меттехь хилла дац, хилла бахахь, цхьана дас, цхьана йозанна тӀехь, я цхьана араяьлла видео тӀехь, я цхьана меттехь ду хьагайта-кх дона. Ас хӀокху аренца долу Ӏедалш Ӏедал дац бохучу нах со пачхьалкх бух дӀабаккха гӀиртина вац. Со мелхо и пачхьалкх бух ларбан гӀиртина ву, цу наха ловзо баьккхина бу. Дехьа-сехьа а ийзош. Шаьш-шаьш Ӏедалш ду а бохуш. Шайна оцу бухо шайна ца магийна долу ловзарш дуй, и дӀайса ийзо дона. Цунах тийриг йина дона, са ю, са ю бохуш. И дӀайса, и тийриг хӀун ю хаьа шуна дона, цунна кукал а дина, игрушка къуьйсуш санна дона, и дӀайса ийзо яьккхинчу хенахь, и ма де баьхна-кх ас дона. ВаллахӀи, дуй баа дона, Делан цӀарца, цӀаллигца, оцу пачхьалкх бух тӀера дона, дехьа-сехьа теӀна ма вац со дона. Я и пачхьалкх бусулба яц аьлла ма ца гӀетта суна. Бусулба къомо кхуьйсуш йолу пачхьалкх, эцчуьра коьртехь лаьттина болу президенташ дона, сийсара дона, Дела вац бохуш пачхьалкх чуьра арабевлла бала, шайн ницкъ кхоччу кепара, шайн девзачу кепара дин ма лелийна цара, шайн девзачу кепара бусулба пачхьалкх денъян а ма гӀиртина, суна дага а догӀуш, 91 годехь и пачхьалкх кхайкхинчу дуьйна даиман эцу чохь дуьйцуш дерг: шарӀ денде, шарӀ денде, шарӀ денде. И бен кхин хабар хезаш дац, и цу чохь и хабар ца хиллехьара, и лаам цу чохь, парламент депутаташкахьа а, министерствошкахьа а, президенташкахьа а и лаам ца хиллехьара, оцу лаамна уьш тӀехӀоьттуш ца хиллехьара, лулакулар богӀур бацара, дин дезаш болу нах оцу пачхьалкхе чу генара богӀур бацара, Таджикистанера, Узбекистанера, Татарстанера, Башкортостанера, Ӏарб махкашкара, Турку махкара адам, и вай кхуьйсуш йолу пачхьалкх бусулба а хеташ, маьрша а хеташ, шайн йолу пачхьалкхел маьрша а, бусулба а хеташ, тӀеихна ма бара вайн дона. ХӀара аша кхуьйсуш ерг дона тагӀут ю, хӀара бусулба а яц бохуш, дина хабар, и харц хабар дара, и зуламе хабар дара иза дона. Вай къомо шен цӀийца хьоьгуш, къинхьегамца яьккхина пачхьалкх, цунна зене дара иза дона. Со оцу бух тӀехь даим лаьттина ву шуна. Вац бохучо шен бух хьабала бекха, шен балахь дона. И бацахь, харц лоькху и стаг дона. А и хир баций суна хаьа, хӀунда аьлча сайгара цкъа а иштта хабар хилла даций хаьа суна дона. Со вевзачарна а хаьа иза дона. Со ца вевзачарна ма наха дуьйцуш хезча бакъ хета там бу иза. ТӀаккха и бакъ ду бохучара шен бух хьабала бекха дона. Даиман хӀокху пачхьалкх бух тӀехь лаьттина а ву, дехьа-сехьа теӀна а вац цкъа а, даимна и пачхьалкх бусулба пачхьалкх хила еза аьлла хетта а ву со дона. ХӀара нах шаьш ловзош берш буй, шайна тахана мохь баьлла-баьллачу агӀор дона, хӀан, хӀокху хӀинца, хӀокху Западехь дона, къобалйийр яц нохчийн проект, хӀинца и бен езар яц, ерриг чу лаьтташ бен езар яц, ва царна езарх дона, я луш ю иза дона. Оцу бухь долу къаьмнашна а еза а еза. Уьш гӀотта а гӀоьттина бен я луш ю, тӀаккха хьуна хьайна хӀокхара хьаоьцур яра аьлча дона, царна оьцург йохка дона, хьайначунна тӀе дӀа а эккха, схьа а эккха, могуш хилча, мел чӀагӀо йолуш ву хьо оцу бух тӀехь, масалан, и дуьйцуш верг. Я цул хьалха дийцинарш, цул хьалха и ловзийнарш бан ма бу вайн цӀерашций бевзаш. Цу хенахь хӀинца хӀокхара ма вара со емал ван гӀерташ дона. Юха. Жамбулат, хезаш вац суна. Телефон тоьхначух тера ду, хьо хезаш вац суна, Жамбулат. ХӀинца хезаш вуй со? А, ву хьуна, ву хьуна. Хьо емал ван гӀерташ волчара аьлча, юкъа велира хьуна. Хьажал тахана, тахана дуьйцурш, оцу Мовлади Удуговс, цунна гонахь йолу тахана шорта шайн сайт а яьккхина, шайн информационный йоккха команда а йолуш, цу наха дех шерашкахь дона, со воцуш бара цхьацца йозанаш язъеш нах оцу проект хьокъехь Эмират дона. И мериг ас яздина а хуьлуьйтуш. Со дин чуьра ара а воккхуш, цу хенахь цара ма дийцира и хӀумаш. ХӀунда дийцира? Ас шайга и пачхьалкх бух ма ловзабе аьлла дела дона. Цу хенахь со дин чуьра ара ваккхийтира нах. Цу хенахь а лаьттина со пачхьалкх бух тӀехь. Цул тӀаьхьа а лаьттина, тахана а лаьтта, шу лаьттар волуш ву, иншааллахӀ. ХӀара пачхьалкх вай йина, хӀара вай хӀинца тахана йолийна а яц хӀара пачхьалкх. ХӀара Шайх Мурсун заманахь йолийна пачхьалкх ю хӀара догӀун. И даим Нохчийчохь лаьттина ю шуна и пачхьалкх. Хьажал, тахана оцу суьйлийн махкахь бевлчи и пачхьалкх идея юьйцу нах, оцу шайн махкахь и шайн идея хӀун ду иза? И хӀу таса латта хила дац церан, латта хӀун ду? И тӀелоцуш долу къам адам ду, оцу адамо тӀе а лаьцна, и хӀу кхиа а кхиъна догӀун, цунах синтар а даьлла, цунах пачхьалкх дӀахӀоьттина яц и суьйлийн мохк догӀун. Цхьана юьрта оьхуш, вукху юьрта оьхуш, тӀаьхьарий догӀун, оцу жӀай эли оха цунах, хунзахский ханаш, бай а бай, вахиъча. Цигахь ма ца чӀагӀбеллаш, дӀа цигара боху ма бина Хьамзат-бек, шолгӀа имам, вевин догӀун. Имам Шамил эцчо Ӏайша йолуш ма ца хилла хьо шен ненахо юрт а гӀулга дӀаваха веза. Цигара вохийна леллина догӀун, цигахь къомо тӀелаьцна дац и хӀума догӀун. И пачхьалкх, и имамат Нохчийчохь, нохчийн къомо тӀе а лаьцна, шен букъ тӀехь дӀаяьхьна ю иза догӀун. Даиман и политический проект, иза нохчийн къоман букъ тӀехь дӀаяхана нохчийн проект ю и политический. Кхечу къоман хилла яц и проект. ТӀем гӀиртина вай лулара къаьмнашна. Царна и дӀаяржо гӀиртина вай, ерриг чулаца гӀоли дуй хиъна вайна. И къаьмнаш вайна тӀе а ихна, царна юкъара къонахий хӀинца а бу вай ярташкахь. Куршло-Эвлахь догӀун суьйлийн юкъ ю, Шелахь суьйлийн юкъ ю. Кхин йолу ярташкахь хӀинца суна шина юьрта хьуьйхьа, кхин ярташкахь не то что цхьаъ-шиъ цӀа ду я догӀун цхьа, дин яккхий кхо-йиъ юкъ хуьлу-кх, масала, кхо-йиъ куп хуьлу-кх, оцу кхаа куьпах, йиъ куьпах догӀун цхьа куп суьйлийнарг йолуш. Уьш муьлш бу? Уьш Шамил заманахь догӀун, оцу шайн махкара хьаихина болу, оцу гӀазоте хьаихина болчеран тӀаьхьенаш ю уьш догӀун. ТӀаккха вай оцу къаьмнех къаьстина хилла дац вай догӀун, цу къаьмнех къаьхкина а хилла дац вай догӀун. Вайна лиъна Кавказ юкъара пачхьалкх хила. Ну, вайна лаарх, цу къаьмнашна ца лиъна, цу къаьмнашна лиънехьара церан, царна юкъара тоьлла нах а цу махкахь догӀун бух боьхна вайна тӀе оьхур бацара. Цу махкахь саца йиш ца хилла. И къаьмнаш гӀазкхашна дуьхьал гӀарт аьлла гӀаьттина уьш ца хилар бахьанехь, царна юкъара тоьлла-тоьлла нах хьа а бохуш, шайн и лата йиш йолчче вайна тӀе хьаихина ма буй и нах догӀун. Вайна тӀехь сецца а бу догӀун. И хӀума къастош хила деза вай. Цундела ас боху, хӀара нохчийн политический проект ю. ХӀара нохчийн хьакъ долу проект ю. ХӀара да мукъалахь вай дӀа а яьхьна, чӀагӀйина, дӀа а хӀоттийна, кху тӀера беркат даьлла, кхидӀа догӀун Кавказе гӀолла яржа там бу хӀара. Ца яржахь, вай кхин догӀун агрессорш хила дезаш дац вай. Вайна диц ма ца деллий догӀун, хӀара ширвани шарбал ю бохуш, цхьа спортивный хечу хьала а еш, гӀаж тӀехь догӀун, бийлам болу нах гӀазкхаш юххе а хӀиттина, вайна диц ца делла, кхидерг вайна диц ца делла. И хӀумаш вай хилийта дезаш дац догӀун. Оцу нахе шай гайта деза, шайн лаам бу-бац догӀун. И боху вай, кхин хӀума а ца боху. ХӀара пачхьалкх бух тӀехь ву шуна догӀун, даимана а догӀун. Жамбулат, и нийса ду, тӀаккха и къаьмнаш хӀинца билгал ма-даккхара, цкъачунна кийча боцуш, цу къаьмнашка хоттуш доцуш, и къаьмнаш юкъа а хьакхош, Горский республика я дохка бохуш, хӀокхо Инал Шерипов Америке дӀахьийжаварх, именно нохчийн пачхьалкх бух тӀера дӀаваьлла ца хуьлу и шадон. И бух Ӏадда а битина, Горский республика, и горский къаьмнаш кийча а доцуш, я цаьрга хаьттина хӀума а доцуш, и проект хӀокхо хьалаьцна хилча, тӀаккха нохчийн пачхьалкх бух Ӏадда а битина хьалаьцна яц уьш? Ба, хьуна ба. Нохч махко. Я ахьа ма боху ю иза догӀун, и да ахьа ма боху ду иза догӀун. Цхьана пачхьалкх бух тӀера дӀаваьлла бен, кхин пачхьалкх хилуш яц. И пачхьалкх формат хуьйцуш елахь, и хуьйцуш йолу субъекташ, тӀаккха цу юкъахь догӀун цхьа барт бина хила езаш ю. Масала догӀун, Шотланди ша реза хилча чу кхаьчча бен догӀун, цунах Великобритания хила яц догӀун, королевство ю. Нуьцкъаш чу лаьцна йолу Ирланди, реза хилла хьакхетта йолу Шотланди, тӀаккха кеп хийцаелла. Кхузахь мичахь мила ву хьакхетта, ас хьакхетта, дӀакхетта, лаам бина, я нуьцкъаш хьалаьцна, я шен лаамца тӀевеана. И да доцуш, цхьа кеп дӀа а хецна, кхин кеп еш волу стаг а, эца бух тӀера дӀаволуш ву иза догӀун. Амма шегара даьлларг даьллачул тӀаьхьа догӀун, хӀан, соьра гӀалат дели, аса синцицалц ларбе баьхна болу бух, айса а дӀашершина галваьлла дош эли алан меттана, и дош нисдан гӀертина, оха еш, оха юьйцу конфедераци ю, проект на будущее ю, значит, догӀун, сохраняется Чеченская Республика Ичкерия, и она будет создавать конфедерацию с другими кавказскими народами, бах. Иза уже ловзар ду иза дона. ХӀунда аьлча тахана Чеченская Республика Ичкерия дона субъект ю. Последние 20 лет дона иза субъект ю международной политики дона. ГӀазкхийн арми эшинарг фантом ма яц, гӀаларт у нохчийн маттахь привидение ю. Привиденис эшина яц российский арми дона, середина 90-х годов. Независимый де-факто пачхьалкхо эшина ю и арми. И пачхьалкх йолуш ю, и пачхьалкх де-юре тӀе ца лацарх, фактически и пачхьалкх ю, и пачхьалкх тахана дӀалаьцна ю. Мичахь ю и санна йолу кхела пачхьалкхаш, вайга тахана Горская республика яйта? И ю бохуш вайга тахана, аца бух тӀе дӀаволуш волуш ву. Иза дара вай Эмират кхайкхинчийн баьхнарг, кхин хӀума а дацара. Ша уггар чӀогӀа, уггар марсаваьлла баьхнарг ву и стаг дона, тахана иза дуьйцуш ву иза дона. Амма важа-м лечу болу муджахӀидийн букъ тӀехь кхайкхийнера, дин тӀехь кхайкхийна яра дона. ХӀара мича тӀехь кхайкхош ю? ХӀара муьлха бух тӀехь кхайкхош ю? ХӀара дона, цхьана заманахь дона шен къам боьхкина, гӀазкхашна бохк белла хилла болчеран тӀаьхьенаш кхайкхийна йолу пачхьалкхийн бух тӀехь кхайкхош ю-кх дона. Тахана бохк белларш санна болу бохк беллачара кхайкхийна йолу пачхьалкхийн бух тӀехь кхайкхош ю-кх дона. Цундела бух дӀашаршийна аьлча шаршийна, бух тӀера воьхна аьлча воьхна, соьга хаьттича дона. Ахь хьайн хьогӀан дуьйцу эр ду цхьаволчо дона. Ца дуьйцу боху ас дона. Сайн бало бух бу боху ас. Ас хӀинца балош а бу уьш, кхин тӀе эшахь, кхин тӀе бало а бу кехаташций дона. ХӀан, ахь бохург бакъ дац бохучо шен баххаш балош, шен кехаташ хьа а гойтуш, соьца и хӀума дийца а, дийцаре дилла а, къовса а цхьаъ лууш вуй, со оцу хӀуманна а кийча ву шуна. Ас бух бала боху тахана, оцу стага, цунна тӀаьхьахӀиттинчарна, нохчийн маьрша пачхьалкх Ичкери бух тӀе уьш дӀашершина аьлла дона. Цу тӀехь я чӀагӀо ю сан, бало бух бу сан дона. Жамбулат, и вай хьалха билгалдаьккхира хӀинца, действительно, цу бух тӀера дӀашерший бен, и керла образование предложить йойла дац, иза, вай билгал ма-даккхара, кхечу оцу къаьмнашка хаьттина доцуш ду, тӀаккха цу тӀе Горский республикин и кхолла елчи, цу тӀе протекторат ехар хӀун ду именно, цу тӀе йоьхуш ю, тӀаккха и протекторат муха ян еза, вай билгалдаккхар долуш ду, или же вайн тӀехь протекторат ян ницкъ болуш йолу пачхьалкхо шена вайга хӀума билгалдохуьйтур ду я дац. Иза а ма дай дуьйцуш ду. Вай дуьйцур ду царна протекторат цара муха ян еза. Вай муха дуьйцу, гӀорасиза хилла вай пачхьалкх тӀаккха кхолла ницкъ боцуш кхойкхуш хуьлуш ма яй и протекторат вайн тӀе. Нохчийн махко, хьажал, иза кхин цхьа хаттар ду оцу ловзарш юкъехь. Политическая авантюра, политический популизм дона. Тахана популизман тӀехӀоьттиний бен, хӀан, тахана Западан нохчийн маьрша пачхьалкх кхачаме хир яц. Ва иза бер кхетахь Удуговс дона, 2007 годехь. Никто не будет дона ради независимой Чечни хӀунаниг бохуша, шаьш тахана дерриг керста Ӏаламан эр ду-кх вай, кхайкхош тӀом болуш яхь, цаьргара гӀуне сатуьйсуш болуш. Суна дага ма дохуьйту Госдепо дона, къобалдина бах аьлла, юххарш бахьа а баьхна, и список юкъа бахийтира дона. И хабарш вайн цхьа а дицделла дац дона. ТӀаккха цхьаъ дуьйцуш юха гуьржаш цӀа деллина дона. Кхин политика йийр ю вай бохуш юха. И противоречиш ю, шаьш дуьйцучу хӀуман противоречиш дукха яра цу юкъахь дона. Иштта ша мел дуьйцучу противоречи кхузахь ю дона. Бух тӀера дӀавер вац а бах, кхин пачхьалкх кхайкха а йо. Протекторат тӀе а йоьху, ю протекторатан дона ша хьехар дийр ду а бах. Ахь хьехар дийр хилча, ахь хӀун дан йоьхуш ю? Вайн и царна хьоьху хилча ваьш, значит, хӀума далуш ма дуй вай дона. Ша дош протекторат боху дош хӀун ду, цо подразумевать деш хӀун ду, цуьнан практически применениш историяхь муха ю, хӀокху заманахь гуш йолу протектораташ муха ю, цаьрга хьаьжча а цуьнан жоьпаш къаьсттина гуш ма ду уьш, ну, къеггина гуш ду уьш, хьуна цхьа бодане, цхьа дика ца къаьсташ дац цуьнан жоьпаш дона. Къеггина гуш жоьпаш ду оцу хӀуманна дона. ХӀокхо бохург аьттехьа дац. Я хила йиш йолуш а дац и шен хиларца дона. Шен Ӏаламаца хилар протекторат дан дона. Хьуна хӀун дан йогӀуш ю и нах хьуна? Хьуна чухӀиттина лай ма бац уьш, ну, ахь аьлча хьа а баьхкина, дӀа а хӀиттина, хьуна гӀо а дина дона юха, дӀабуьллу аьлча, буьллабелла дӀабаха дона. Иштта хуьлуш дац и хӀума дона, и туьйра ду, гӀазкхаша дона, утопия олу цунах, сказка ю дона. Хила йиш йоцург ма дийца нахана доху. И дийца а дийцина, и шен галдаьлча, ша цу тӀехь гал хилла аьлла меттана, шена цунна бух леха. Оцу Горский республика тӀехь лехий, ша бух тӀе дӀа ца ваьлла бохуш, шена тӀетовжийла. ХӀинца гӀазот хилла болу, сийлахь болу паччахь Шемал бина, Асланца хабар ара а даьккхина долу деношкахь вайна хезна ду и массарна, цо доху эшахь единый оборонный пространство а хир ю, единый экономический зона а хир ю бохуш йолу доху. Иза договорной система ю иза доху, союзнические отношения ю иза. Военный блок союз олу цунах. Единое экономическое пространство, масала, доху, иза отдельные регионы мира хуьлуш ю иза. Есть ближневосточные страны, например, Катар, Арабские Объединённые Эмираты, Оман, Саудовская Аравия, цхьана регион пачхьалкхаш ю, церан единое экономическое пространство ю. Безвизовый еза санна цхьа хӀума а ю церан доху. Иштта и договораш разный хуьлуш ю, страны Шанхайского договора, хьалха Варшавский договор хилла, блок НАТО ю, разный союзаш ю. И санна хӀума ду Асланца цу заманахь дийцинарг доху. Цул хьалха ДжовхӀарца а дира и хӀума предлагать гӀазкхашка доху. Тхо шун чу кхерам баийта гӀерташ дац. Тхо тхаьш маьрша а хилла, тхайн маьрша паччахь дӀакхехьа гӀерташ ду. Но протекторат чу ца яьхна цара доху. Иштта ша юьйцу харцо доху, тӀечӀагӀъян доху, сийлахь болу нехан а бакъдуьнена дӀабахана болу, тахана шайх ала дош доцуш. ХӀан, собар даьлла, хьенех, оха дуьйцург иштта дацара, оха дуьйцург иштта дара ала. Тахана церан аьтто ца хилча, адамийн жахӀлал ю, адамийн невежество эр ду-кх вай. Эцу тӀехь доху играть а деш, шен харцо тӀеэккха гӀертара, иза хаза нехан санна доху, соьга бакъдерш. Хаза нехан санна йоккха къерчо ю-кх иза. Ай хӀума дагадогӀуш нах хӀинца а бу, амма хӀокхара доху, юкъавалур вара, багавалур вара бохуш, и дийца хӀуттуш бац доху. Хьоьга хьайга дуьйцу, хӀинца иштта аса санна нахана хаза а хезча дийца ца хӀутту доху. И метта цӀераш йийха а бу-кх уьш доху. ХьастагӀа и метта доху, вай гуламехь доху, Париж юххехь вай цӀераш яьхна аьлла доху. ХӀетахь а ма яхна цӀераш аьлла доху. Хьуна хьайна хаьа-кх нохчийн махко. Иштта лаьтташ ду вай хьал доху. Да. Кхин тӀетоха хӀума ду я нохчийн махко? Ага. Да, что? Так, ас дийр ду, Джамбулат, аса Гуьржийн махкахь, церан паччахь Америкехь йолуш цхьа диъ адам бу-кх цига арадаьлла. И цунах хӀун хир ду аьлла хета хьуна? ТӀаккха и цигара хьал керча, вайна цунах цхьа агӀо юй, дика агӀо юй вайна. Цигара Ӏедал керча, кхин Ӏедал деача цига. ТӀаккха цига догӀуш хилча, милаш го хьуна цигахь? Абу Халид, Гуьржийчохь дерг муха доьрзур ду вайна ца хаьа. Амма Дала мукъалахь иза и бухь долу Ӏедал хийца а хуьйцуш доьрзур ду иза. Вай цуьнга сатуьйсу. Иштта Молдовехь хӀинца хьалха а догӀана, гӀазкхийн муьтӀахь долу Ӏедал коьрте дало гӀоьртира уьш нах кегийна догӀана. Вайн гуш дерг хӀун ду, дерриг цхьаьний дуста дезаш ду вай, декъа цхьа а ма дуьстина Ӏа дезаш дац вай, тахана Россияхь цо шех йоцу тарелкан бӀобий, цо нахана яийтина, нахана баийтина кхераммий, пачхьалкхашна а, къаьмнашна а догӀана, и бакъ ца хилли, и бӀаьрлах хилли, и бӀаьрлах тахана дӀасаерзаш ю, дохк санна, и дӀасаерзаш ю, гуш ду тахана. Цундела адам меттахдала делла. Уггар хьалха оцу Россия шен олалла а, шен таӀзар тӀаьхьа латтийна пачхьалкхаш ю уьш, и Молдова а ю, и Гуьржий мохк а бу. Дала мукъалахь цигахь догӀана карчамаш а хир бу, вайна и мел дика дуй даций аьлла хаьттича, дика чӀогӀа ду иза, мел дика ду аьлча, кхин ца хиллал чӀогӀа дика ду къаьсттина оцу Гуьржий махкахь дерг, цигара Ӏедал хийца а луш дӀахӀоттахь ду. Вайн букъ тӀехьа Оьрсийчоь дӀаяьккхинчул тӀаьхьа догӀана, и Гуьржий мохк боцург кхин маьрша пачхьалкх яц, вайна цул доккха совгӀат дац-кх догӀана, вай Ӏалашонехь, вай пачхьалкх юхаерзо Ӏалашонехь, цул доккха совгӀат дац-кх вайна доцца аьлча. Дика ду, кхин ду, хаттарш ду, вежарий. Верта, салам алейкум. Хьо го суна, хьан хуьлура хаттарш, дехьа уьш. Ва алейкум салам. Марша догӀуш, мел дешан. Верт, Делера салам-маршалла хуьлда хьо, марша вогӀийла. Оцу Гуьржийн махкара дерг хоттур дара, Жамбулат, историяхь хьалха суна хезарг муха дара, оцу туркошший, оьрсашший шаьш юкъабоьхкинчу хенахь, оьрсийн агӀор цхьа договор дина-кх цара. ТӀаккха цу хенахь хилла зе хьайна дагадагӀа доцца и хьахден, вай имамат долчун тӀеэцна чу а баьхкина, чӀогӀа даккхий зенаш деш, уже и переломный момент хилла аьлла хезна-кх суна, Кавказский тӀом болчарна, гуьржаша это сдаться динчу хенахь, или перейти олу вай дон под российское подданство. Верт, цу хенахь Георгиевский трактат олуш ду моьтту суна, и кехат дон, документ, барт бу-кх иза дон. И кехат яздина, цул тӀаьхьа хӀинца Гуьржийчоь аьлча, тахана йолу ерриг Гуьржийчоь ю моьтту вайна иза гӀазкхийн куьйга кӀел яхнарг. Цу хенахь Гуьржийчоь цхьа пачхьалкх хилла яц, уьш пхи-ялх пачхьалкх хилла. ХӀара Картли олуш ерг ю цу хенахь карайахнарг и барт бина. Ерриг Гуьржийчоь яц карайахнарг дон. Кахети яц, Сванети яц, Гури яц, кхин уьш тӀаьхьа хьалийцина ю цара дон. Оцу Кахетехь плацдарм шайн караеанчул тӀаьхьа. ТӀаккха цу хенахь хӀинца Азербайджан олуш йолу пачхьалкх цхьа пачхьалкх хилла яц, цигахь ханствош хилла тюркоязычный дон. Шен динца дон шиитский толк йолуш, шен буьйцу маттаца дон тюркский а долуш, кубинская, шемахинская, тӀаккха бакинская дон, генджинская, иштта кхидӀа дон ханствош хилла цигахь дон. Уьш ерриш цхьацца кегий хилла, уьш цхьацца луьйчу, хьа а луьйчу, кхин даккхий эскарш дац цига чудогӀуш гӀазкхий. Вайн Нохчийчохь 50 шарахь дон, цара масийтта бӀе эзар адам охьадиллина. 10 000, 15 000 эскар чу а доьдуш, хьалийцина ханствош ю уьш дон, иштта хьалийцина царствош ю уьш грузинский дон. Амма цига плацдарм хилларг иза и кахетинский царство ю. ТӀаккха цара бина болу барт муха бу? Уьш хилла-кх Ираной, Хьункар пачхьалкх олу-кх вай, Османская империя. Оцу шина пачхьалкхо дон, цхьамма йоккхуш, вукхо йоккхуш, вовшах къийса а къуьйсуш, гаттина лаьтташ хилла иза, уьш шаьш гӀазкхаша долу цхьа дин долуш, православный, оцу дин тӀехь хилла уьш, кхаьргара гӀо хиларе сатуьйсуш, барт яздина чу бахкийтина цара уьш. Уьш чу баьхкича, ши батальон ю-кх цига чу яхнарг дон. 1000 стаг ву-кх, цхьа полк ю-кх, ши батальон. Уьш а полный хилча тера дац по составу дон. Кхин эскар дац цига чу дахнарг. Ирани эскар хьа ма гӀоьртинехь дон, шахский Иран. И Тбилиси ваӀа а тесна, юха бевдда дӀабахана уьш, кхин цкъа а дон, оцу Ирано йоха а йина, Тбилиси а йохийна, цигара и царский семья дон, йийсар а йина дӀа а йигина цара. ХӀунда аьлча цул хьалха барт хилла церан, цаьрца болу барт бохийна, чу кхайкхина хила ма бу и гӀазкхий. Иштта дика болх хилла шайна олий. Гуьржаша хӀинца а дуьйцу иза, церан историкаша дуьйцу, церан оцу историях, политикех кхетачу наха а дуьйцу. Оцу гуьржаша шаьш бинчу бартах баккхий бина бац уьш дон. Церан противоречиш тӀехь и царствош ю, грузинский царствош противоречиш тӀехь играть деш, шайн агӀо дӀачӀагӀйина оцу гӀазкхаша дон. Вайн зене мел и даьлла аьлча, кхин ца хиллал чӀогӀа зене даьлла иза нохчийн къомана, хӀунда аьлча и Гуьржийчоь, и Азербайджанера, и тюркоязычный ханствош дӀалаьцначул тӀаьхьа Нохчийчоь, Суьйлийн махкара, оцу гӀазкхашна муьтӀахь йоцуш йолу цхьацца обществош хилла-кх, Цунтинский, Андийский, тӀаккха цхьайолу аварский ханство, гӀуй латташ хилла, именно оцу хунзахский ханийн куьйга кӀел богӀуш боцуш, независимый, кегий елахь иштта ярташ йолуш, шайн цхьанний элийн кӀелахь боцуш, гӀазкхашна дуьхьал а болуш нах хилла-кх. Оцу мехкашках хӀоттаелла хилла а ма ю и имамат Шамилехь дон. Нохчийн мохкий плюс дон, ас юьйцуш йолу, оцу суьйлийн ломанца йолу дон, уьш дукхахьолахь Андийская койсу олуш долу хица, оцу чӀожехула хьалайолу ярташ, цигара тайпанаш, тукхамаш ду-кх уьш дон. Вайн герга долу нохчашна дон. И меттиг анклав хилла дӀахӀоьттина, политический анклав хилла, иза гӀазкхашна куьйга кӀел йоьдуш ца хилла, амма йита а йитина кхидӀа дон гӀазкхашера шайн йоккха геополитический проект дӀаяхьа аьтто а ца хилла, букъ тӀехьа иза а йитина дон. И гуьржаша бина болу и Георгиевский трактат олуш болу и барт бинчул тӀаьхьа, и Нохчийчоь, ас юьйцуш йолу и суьйлийн и кӀезиг йолу ярташ, уьш хьалацар уже как бы жизненно необходимый вопрос олий, и ца хиллехьара уьш маьршийта а там болуш, цига оццул тӀе ницкъ ца бохуьйту. Оццул цигахь шайн эскарш вахьа ца дахка, оццул цигахь шайн пачхьалкхан хазни чуьра харжаш ца ян, дуккха бахьанаш хилла и меттиг Ӏадита маьрша догӀуна. Амма и Гуьржийчоь карийхинчул тӀаьхьа и хьалацар уже гӀазкхаша ма-аллара вопрос времени догӀуна. Хенан зама яхала кӀелхьар йолуш, иштта хьалахӀоьттина хилла цигахь догӀуна. И истори вай хӀун дуьйцу? И Гуьржийчоь маьрша ца хилча, вайн маьрша пачхьалкх хилла дӀадаха кӀезиг ю вай агӀонаш догӀуна. Вайн чӀогӀа оьшуш ду и гуьржийн мохк маьрша хилар догӀуна. И маьрша хилча, тӀаккха вай пачхьалкх маьрша а хилла, чӀагӀ хилла дӀаяха, тӀаккха аьтто сов болу вай догӀуна. Цундела тахана хьан хаттарна жоп кхачош, тахана цу чохь болу гӀаттам, адам хьалагӀаттар, арадалар. И гуьржийн царствош цхьаьна а тоьхна догӀуна, цхьа гуьржи йина цара, совет Ӏедалчу наха догӀуна, Грузинский ССР йина. Амма и революци йолу заман чохь и Гуьржийчоь оцу РСФСР олуш йолу оцу пачхьалкхана, ша тӀехь кхин пачхьалкхаш, республикаш чу а лоцуш СССР йина цара. Но оцу большевикийн Ӏедална, оцу пачхьалкхана чӀогӀа дуьхьал хилла ю церан интеллигенци, гуьржийн интеллигенци, хотя царское время догӀуна лакхара даржашкахь лаьттина бу шуна, эпсарш хилла цунна, цаьргара даьлларг шайна общем зе дуй хууш, цу хенахь царна дуьхьал хилла бу уьш. Цу хенахь церан хилла болу оцу гуьржийн догӀуна дуккха хьалхара политикаш, цара цу хенахь боьдуш гӀаттам ма хиллий, Деникин вогӀуш, Бичерахович богӀуш, оцу Нохчийчохь къаьсттина догӀуна, боьдуш хаза нехан санна боккха тӀом хилла догӀуна. Узум-Хьаьжин эмират ю аьлла кхайкхина иза а йолуш догӀуна. Веданахь юха, коьртачу шахьар Веданахь йолуш юха а догӀуна. Юха оцу нохчийн проект ю политический. Юха и нохчий бу оцу гуьржаша бийцинарг хьовсийша цара цигахь лелош дерг. Вайна масал ду шуна иза. Кегий къаьмнаш ду уьш, цара шайгара гойту доьналла, цара шайгара гойту хьуьнар, цаьрга дан делахь, вайга а далур ду бохуш, иштта шайгахь ницкъ карош. Вайх масал хуьлуш, оцу гӀазкхашна шайн гилуш дуьхьало йина оцу гуьржаша, амма вайл хьалха сиха карабахана уьш царна, ца тоьъна царна ницкъ. ХӀинца тахана вайна хаьа догӀуна, юха вай пачхьалкх кхайкхинчу хенахь догӀуна, Ичкери пачхьалкх ю вай юьйцург. Цу хенахь маситтаза политика хийцаелла оцу Гуьржийчохь догӀуна. Цкъа догӀуна Гамсахурди, ерриг Кавказ маьрша а йолуш, прокавказский или панкавказский политика тӀехь вара. Юха Шеварднадзе пророссийский политика тӀехь вара. Шен Ӏедал чаккхенга далий, юха антироссийский политика тӀе велира Шеварднадзе, ша вен гӀоьртича, гӀазкхий ша вен гӀоьртина ма хиънехь догӀуна. Юха Саакашвили веача, вайна хаьа, иштта маситтаза хийцалуш хьаеана, Саакашвили юьхьанца веанчу хенахь вайна реза вацара, дуьхьал вара, вайх обменивать деш, шен гуьржий догӀуна политика, шен пачхьалкх чӀагӀъян гӀоьртира иза, оцу гӀазкхашна бина барт барт баций, цо шен тешнабехк бийр бу ма хиънехь, тӀаккха вайца юкъаметтиг хийца а хийцина, вай хеста а деш, бойсар ирх Ӏаллар дуьйцуш догӀуна, вайца юкъаметтиг дӀанисъян гӀоьртира иза гӀазкхашна шен, гӀазкхаша шайн эскарш чу а хӀоттийна латтош йолу догӀуна, Южная Осетия, Абхазия хьаерзо а гӀоьртуш, гӀазкхашна дуьхьал велира Шеварднадзе догӀуна. ТӀам тӀехь ийшира иза, и нохчийн къам санна кхидолу къам, и шаьш юьйцуш йолу политический проект чекхъяккха а лата гича ца хилча. Церан хьалхаваьлла мел дика лидер хилча, и вуха догӀуна. Къам ду лата дезаш дерг, къам ду къахьега дезаш дерг. И тӀом эшар бахьанехь вуьйхира иза догӀуна. Наха олу выборашкахь вуьйхира, ца вуьйхира. ГӀазкхашна дуьхьал тӀом эшар бахьанехь вуьйхира иза догӀуна. И вуха а воьхна, цу хенахь дуьйна пророссийский режим ю оцу Гуьржийчохь лаьтташ ерг догӀуна. ХӀинца и режим догӀуна тахка йолаелла, хӀунда аьлча ша гуьржийн къам хетахь дуьйна гӀазкхийн къам дезаш бац уьш догӀуна. ХӀун метта Украинехь тӀом баьлла, оцу Россия шорта бежанчу бахара оцу Гуьржийчу догӀуна. На уровне обывателя догӀуна, цара уьш кафе чу ца буьтуш, гостинице ца буьтуш, снять жильё ца луш, шайн цабезам, шайн гӀазкхаш болу цабезам гучубоккхуш къам ду и гуьржийн къам. Тахана и къам ду арадаьлла. Да, уьш царна юха тӀе тӀом бахьа, может быть, лата гиччар бац уьш, пхиъ динал тӀехбевлла. Амма шайна тӀе тӀом беш бацахь, шайн оцу гӀазкхаш болу цабезам гучу а боккхуш, цаьрга хьадолу Ӏедал деза а ца дезаш, иштта къам ду иза. Вай санна массо а хила баха йиш яц вай, вайх массо а буста йиш яц вай. Тахана и украинцаш бу-кх вайн гуш догӀуна, цара гойтуш долу хьуьнар ду вайн гуш. АлхьамдулиллахӀ, дона, Дала дуьхьал баьхна царна уьш, дона. Тахана оцу Гуьржийчохь иштта, алхьамдулиллахӀ, эр ду-кх вай, Дала кхидӀа оцу гӀазкхаша болу цабезам чӀагӀбойла церан. Маьрша Кавказ хила еза аьлла хеташ долу нах Ӏедале бахкабойла цигахь, дона, эр ду-кх ас. Дела реза хуьлда, Жамбо, цхьа хаттар ду вай, Идаятан, ас дӀадоьшу хьуна. Дуьненан юкъара низамца ЧРИ бакъо юй российский субъекташ Ингушетий, Дагестан, Осетий Росси яц аьлла дӀакхайкхо? Иштта ду хаттар. Цигахь жоп хала дац, къаьстина а ду, къегина а ду, яц дера ду. Дуьненан юкъара бакъонаш, и бакъо вайгахь яц, и дара вай харц дийр долуш ду, ша премьер-министр ву бохуш волу стаг, и тайпа цо кхайкхам бахь а, и стаг а дона, дуьненан юкъара бакъо йохош верг хуьлуш ву дона. ТӀаккха пачхьалкхан коьртехь волчу стага шен къоманна цунах тӀаьхьало зуламе хир йолуш бен и тайпа кхайкхам бан йиш йолуш бац. Хаттар дуй вай цхьанний? Къаьмнаша шаьш ян еза шайн самоопределение, волеизъявление, цу къаьмнаша шаьш ян езаш ю иза дона. Ша хӀокху пачхьалкх, дӀалаьцна йолчу пачхьалкх, маьрша пачхьалкх куьйгалхо бохуш стаг дан дезаш дац и кхайкхар дона. Абу-Халид, тӀе олуш цхьа жима дона. Жамбулат, кхин цхьа хӀума билгалдаккха. Оцу хьуна гина болу и суьйли бераш дацара. Хьалха и 90-39-гӀа шарахь и нохчий шайн лаам чу бахана добровольцаш бац, суьйлиш гӀо дан боьлху аьлла. Уьш бахарий, цара бина бу кхайкхам гӀо де аьлла, кхайкхам бу элира цара. ТӀаккха цу хенахь шаьш маьрша довла дохку бохуш, и Багавдин Мухьаммад къамел дечу хенахь, 10% элира моьтту ву-кх со оцу кӀанто. 10% бен къомо дона, царна дона, йина поддержка а яцара. Иза Багавдин Мухьаммадан доккха гӀалат дара бохуш дийцира-кх цара. Хьайна ца жимма дагадайта. ХӀа, верта бакъ ду-кх иза, хӀинца оцу Украинехь. Оццул чӀогӀа уьш гӀевттинчу хенахь дона, вайчарна гӀо освободить яй, гӀо дой бохуш, шаьш суьйли реза бацара. Хетахь шайн хилла хьал дуьйцуш, хӀинца тахана Украинехь гӀазкхашна дуьхьал тӀом беш волу бераш ду шуна дуьйцуш дерш суьйли, уьш хьуьлла цхьа жахалаллий, гӀазкхашхьа болу бераш дац уьш дона. Оцу гӀазкхашна дуьхьал тӀом беш, Украинехь леташ долу суьйли бераш деш долу къамел ду шуна иза. Церан бу и кхетам дона. Иза нийса дацарий, иштта хила дезаш дацарий дона. ТӀаккха оцу суьйли махкахь, бакъдерг дийцича, историяхь дукхох хилла, тахана нохчийн къам дӀадаьккхинчул тӀаьхьа цу Кавказехь оцу суьйли цхьа къам ма дац, и дукха къаьмнаш ду цу юкъахь дона. Вайн герга болу, вай йийцина йолу и цхьа кӀоже ю-кх иза дона, цхьа регион ю-кх и. Церан политикан практика дуккха гӀоле ю. Маьрша агӀор политикан практика церан гӀоле ю, делахь хилла яла политический проект церан яц дона. Оцу суьйли, оцу вай юьйцучу, оцу кӀожара суьйли бу шуна вай буьйцуш берш, Нохчийчоьнна герга йолу кӀоже ю, оцу имамат чохь лаьттина йолу кӀоже. Церан йолччул политикан практика, политикан опыт, гӀазотан опыт вай нохчийн цхьана пачхьалкхе чохь, оцу Кавказехь кхин цхьанний къаьмнийн яц дона. И вайца дона цхьана цӀийнах болу гӀалгӀай яц, и кхин дехьара дона цхьана хенахь шайн ханство, хуй, шайн элал, эр ду-кх вай, княжество, то есть, шайн княжество шош хьуьн болу гӀебартло яц дона. И кхин дехьа болчеран хӀетте яц дона. Церниг дац тахана кхачаме дона, цаьрций вай Горская республика ала. Цаьрниг дац кхачаме. И хӀума иштта хеташ, иштта хила деза иза дона. И цхьана тӀегӀан тӀе дилла йиш йоцу хӀумаш ду уьш. ХӀо метто Европа ма ца витина, Европейский Союз чу дона, цхьайолу пачхьалкхаша, маьрша а йолуш, я маьрша пачхьалкхаш йолуш я дона, нормативаш шаьш бохучу тӀегӀан тӀе йовлалца, Евросоюз чу ма ца битина уьш дона. Туркийн мохк дона, туркойн мохк хӀинца битина бац цара чу дона. Уьш цунна тӀаьхьа бевлла лаьлла, лаьлла тӀаьхьарий дог диллина, кхин курс лаьцна цара дона, Эрдогано кхин курс лаьцна вообще дона. ТӀаккха хьажал, дуьнен тӀехь лелаш хӀумаш ду уьш дона. Тахана вай Кавказехь цхьа пачхьалкх йийр ю бахахь, кхаа бӀешарахь дона, нохчаша дона яьккхина гӀулчий, лулара къаьмнаш ца яьккхина гӀулчий дона, цхьа пачхьалкх йийр ю боху бакъ дац, йича дона, и лаьттар ю боху бакъ дац. ХӀунда аьлча вай кхетаман тӀегӀа цхьаъ яц дона. Политикан кхетаман тӀегӀа ю, и цхьаъ яц вай. Адамийн кхетаман тӀегӀа цхьаъ яц вай. Адамийн лааман тӀегӀа цхьаъ яц вай. Уьш муха бу цхьана пачхьалкхе чохь дона? Сиха вовшах дона, ца кхетамаш хир бу церан, претензиш хир ю церан, къийсамаш хир бу церан, юхур ю кхин дона дукха гена а яле. Хин доцург ма ду иза. И хилийта бан безаш белхаш бу, хьега дезаш къа ду, яха езаш гӀулч ю, уьш хӀун гӀулч ю, оцу къаьмнаш шаьш яха езаш ю уьш уггар хьалха. Цхьа жимма вай-м царна дуьхьал гӀур ду, им дуьхьал уьш, вайна тӀе уьш хьалакховда беза ду. Вай чу дисча, вай церан тӀегӀан тӀе дӀахӀуьттур ду маьрша йоцу пачхьалкх ду. Уьш вай тӀегӀан тӀе, и дан вай и дойла дац дона. Уьш вай тӀегӀан тӀе хьалакхача беза, вай кхаа бӀешарахь вай баьккхина болу ког буй, оцу хӀуманна тӀе кхиа гӀорта беза уьш дона. И ду царна дан дезаш долу гӀо. И ду уьш шаьш кхета дезарг, дегабаамаш ца беш, тхуна юкъахь а хилла, чӀогӀа нах ца бохуш дона, вай латарх чӀогӀа хуьлуш дац дона. Пачхьалкх и чӀогӀа леташ яц. Пачхьалкх шен идея тӀехь лаьтташ болу нах бу, лаьтташ долу къам ду дона. И идея хила еза церан, и идея кхио еза цара, къомо къобалъе а еза, тӀелаца а еза, цу дуьхьа дона жертва хӀотта, гӀазкхийн маттахь аьлча, кийча а беза нах бу. Иштта и ду-кх. Дела реза хуьлда, Джамбулат, тӀаккха. Хьан кхин ала хӀума а дац, ахь тховса дика жоьпаш дала, дика къамел ди, АллахӀ диканца бекхам бойла. ТӀаккха иштта хӀокху тӀехь хӀума лаахь дӀаерзор ю-кх вай хӀара тховса. Бу гӀара, кхин хеттарш дацахь дона, цхьа тӀехь яхичи хала а хуьлур дона, дӀаерзий аша дона. Аса хьан тӀехь хеттарш долуш стаг вац дона. Дийцинарг освоить дан деза, дика хир ду аьлла хета суна дӀаерзийча. Дика ду. Дала диканца бекхам бойла тховса кху чу веанчунна, ладоьгӀначунна, вайн пайда еттачунна. АллахӀа бусалба нехан вай цхьа барт бойла. АллахӀа вайн нийят шен дуьхьа а дойла. Кхин Дала диканехь хазийтийла вай важий. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.